berkumpul Pulau Sumatera dari Aceh, Papua Barat. Sumatera Selatan. Sumatera Selatan, Palembang ya Bu. Saya Banten. Universitas Palembang. Oke, untuk Pulau Jawa dari mana aja nih? Selamat siang Bu. Saya Banten. Banten, kemudian Papua Barat. oh Papua Barat, alhamdulillah sudah bergabung Papua Barat. STY Ganesha. Selamat siang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat siang Bapak dan Ibu. Selamat siang Bu. Kami Jakarta. Sudah bergabung. Ganesha Jakarta. Oh iya. Kami Jakarta. Ya, semoga aman-aman semua daerah-daerahnya ya Bu. Kita sehat selalu dan dijauhi virus corona ini. Amin. Amin. Selamat siang Ibu, Bapak Ibu semuanya. Selamat siang Ibu. Dari Gentiaras Bandar Oh, Lampung. Gentiaras, ya Bu. Selamat datang Ibu. Terima kasih. Sama-sama Bu. Oke, saya akan Dari Papua. Dari Papua, halo. Selamat Selamat datang. Baik, jika Bapak Ibu baru hadir, saya akan membacakan tata tertibnya kembali. Untuk yang pertama, peserta hadir 15 menit sebelum acara dimulai dan maksimal 15 menit sudah dimulai. Acara sudah dimulai. Kemudian akan diarahkan untuk menonton di aplikasi YouTube di channel jaringan InfraDigital Nusantara atau jaringan IDN. Kemudian tata tertib yang kedua, peserta wajib menggunakan nama asli _ instansi pendidikan untuk mencegah kejadian yang tidak kita inginkan Bapak dan Ibu. Dan untuk mencegah admin menolak akses kepada Anda. Untuk tata tertib yang ketiga, peserta boleh mengaktifkan videonya. Mungkin, namun jika tidak memungkinkan, bisa dimatikan saja atau dinonaktifkan. Seperti itu. Dan tata tertib yang selanjutnya, peserta wajib mematikan mikrofon demi kelancaran acara kita nanti berlangsung, Bapak Ibu. Jadi ketika moderator sudah berbicara, itu bisa dinonaktifkan dulu. Nanti kalau untuk pertanyaannya bisa ditulis di chat di bawah ini. Nah, ini udah ada 88 chat nih yang masuk. Nah, kemudian tata tertib yang kelima, kita semoga senantiasa sama-sama menjaga keberlangsungan webinar hari ini. Oke, ini sudah banyak yang masuk dan banyak juga yang masuk chatnya. Ada 94 new message. Terima kasih yang sudah bergabung, Bapak dan Ibu semuanya. Alhamdulillah sudah banyak yang berkumpul hari ini. Waalaikumsalam, Bapak. Terima kasih, Bapak, dari Universitas Unifa. Kemudian ada juga yang dari Jawa Tengah. Kemudian ada yang dari Teknokrat. Selamat siang, Bapak dan Ibu. Alhamdulillah Jayapura bergabung. Oke, kita mulai saja. Oke, untuk Bapak dan Ibu yang sudah masuk, boleh dong di-share dari mana nih?
Oke, Bapak dan Ibu semuanya, International APTISI webinar ini memiliki tema, yaitu Perspektif Blended Learning untuk berkelanjutan proses belajar mengajar perguruan tinggi di New Era. Nah, pelaksanaannya itu pada hari ini, pada hari Senin, tanggal 31 Agustus 2020, pukul 12.30 waktu Indonesia bagian Barat, sampai dengan pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat. Kita akan menunggu Bapak Moderator, yaitu Bapak George Iwan Marantika, selaku Ketua Bidang Hubungan Luar Negeri APTISI Pusat. Kemudian, pemateri-pematerinya yang pertama yaitu Bapak Muhammad Budi Jatmiko, selaku Ketua Umum APTISI, dengan tema Terobosan Pengelolaan dan Proses Belajar Mengajar Perguruan Tinggi di New Era. Kemudian ada Profesor Dr. Surya Binti Baba, kemudian ada Profesor Aris Junaidi, selaku Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan, Ditjen Dikti Kemendikbud. Kemudian ada Bapak Ian Mikena, selaku CEO InfraDigital Nusantara. Kemudian ada Bapak Martin Jacob, selaku CEO Supertex Sweden. Oke, baik Bapak dan Ibu, saya akan mengulangi lagi tata tertib International APTISI webinar ini. Yang pertama, peserta hadir 15 menit sebelum acara dimulai, dan maksimal 15 menit acara sudah dimulai. Selanjutnya, akan diarahkan untuk menonton di aplikasi YouTube di channel jaringan IDN. Jadi, jika Bapak Ibu tidak bisa masuk atau tidak bisa join di aplikasi Zoom ini, bisa juga menonton di aplikasi YouTube channel kita, yaitu jaringan IDN. Kemudian, tata tertib yang kedua, peserta wajib menggunakan nama asli. Menggunakan nama asli _ instansi pendidikan untuk mencegah kejadian yang tidak kita inginkan Bapak dan Ibu. Dan mencegah admin kami menolak akses atau mengeluarkan Bapak dan Ibu. Kemudian, tata tertib yang ketiga yaitu peserta boleh mengaktifkan videonya jika memungkinkan. Apabila berhalangan karena akses internet, kemudian tidak kondusif, itu video boleh dimatikan kok Bapak Ibu. Tata tertib yang keempat, peserta wajib mematikan mikrofon atau mute mic demi kelancaran acara kita hari ini. Selama acara berlangsung, mohon dalam metode silent atau diam, atau menonaktifkan opsi mikrofon, kecuali dipersilahkan oleh Bapak Moderator kita, yaitu Bapak George Iwan Marantika. Kemudian, tata tertib yang selanjutnya, apabila ada pertanyaan, bisa melalui fitur chat di bawah ini. Nah, di sini sudah masuk 73 pesan dari Bapak dan Ibu semuanya. Kemudian yang terakhir yaitu, mohon senantiasa kita sama-sama menjaga keberlangsungan webinar hari ini. Oke, selagi kita menunggu Bapak Moderator, kita melihat pesan-pesan dari Bapak dan Ibu semuanya. Saya sudah hadir, Ibu. Ya, alhamdulillah. Bapak dari mana, Bapak? Saya moderator, Pak George. Oh, Bapak George. Oh ya, selamat siang, Pak George. Tadi saya dengerin Ibu dari tadi. Oke, terima kasih Pak George sudah hadir di sini. Ya. Oke, kita mulai saja ya, Pak. Untuk acara International APTISI webinarnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Selamat siang Bapak dan Ibu yang saya hormati. Selamat datang di International APTISI Webinar dengan tema Perspektif Blended Learning untuk berkelanjutan proses belajar mengajar perguruan tinggi di New Era. Webinar ini terselenggara berkat kerjasama APTISI dengan InfraDigital Nusantara dan didukung oleh Universitas BSI, Universitas Kristen Immanuel, Universitas Pelita Bangsa Bekasi, Stikes Mega Buana Palupo, Supertex, dan Kamar Dagang Indonesia. Baik, izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu.
Perkenalkan, nama saya Nur Aziza Agustina, selaku MC di International APTISI Webinar. Selanjutnya, saya akan memperkenalkan moderator dan tamu penghormatan, yaitu para pembicara pada siang hari ini. Yang pertama, saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung untuk moderator kita, Bapak George Iwan Marantika, selaku Wakil Ketua Bidang Hubungan Luar Negeri APTISI Pusat, as a Chairman of Foreign Affairs Department APTISI. Kemudian saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada Bapak Profesor Aris Junaidi, PhD, selaku Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan Ditjen Dikti, yang akan memaparkan kebijakan dalam menunjang keberlangsungan proses belajar mengajar. Selanjutnya, saya akan ucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada Bapak Muhammad Budi Jatmiko, selaku Ketua Umum APTISI, as a Chairman of APTISI, dengan materi terobosan pengelolaan dan proses belajar mengajar perguruan tinggi di New Era. Saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada Bapak Ian Mikena, selaku CEO InfraDigital Nusantara, yang akan memaparkan digitalisasi menuju pengelolaan kampus yang kekinian. Kemudian saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada Ibu Profesor Dr. Surya Binti Baba, as a Director Center for Academic Excellence and Development University Malaysia, Kelantan. She will tell us guarantee the quality of college in New Era. Saya ucapkan welcome and thank you for joining with us to Mr. Martin Jacob as a CEO Supertech Sweden. He will tell us memanfaatkan teknologi digital untuk mendukung proses belajar dan mengajar di Indonesia. Peluang dan tantangan. Utilizing digital technology to support our blended learning Indonesia. Opportunities and challenge. Dan tidak lupa saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada seluruh peserta International APTISI Webinar. Langsung saja, Bapak George Iwan Marantika untuk memandu acara International APTISI Webinar. Kepada Bapak George, kami persilahkan. Ya, terima kasih Ibu MC dan selamat siang kawan-kawan semua yang berada di dalam webinar ini, di dalam Zoom Room. Istilahnya sekarang Zoom Room, bukan ballroom, tapi Zoom Room yang ada pada siang hari ini. Acara hari ini merupakan upaya APTISI selalu mendukung komunitas pendidikan tinggi di Indonesia, khususnya pendidikan tinggi swasta, perguruan tinggi swasta, di dalam menghadapi, menyikapi, dan memenangkan situasi pandemi COVID-19 ini. Maka dan oleh karena itu, APTISI menyelenggarakan diskusi pada hari ini terkait dengan bagaimana kita menjalani proses belajar mengajar di era pandemi COVID-19 ini, khususnya dalam konteks blended learning. Maka oleh karena itu, saya pertama akan mempersilahkan Bapak Ketua Umum APTISI untuk menyampaikan presentasi pembukaan atau sambutan pembukaan untuk program webinar pada siang hari ini. Tentunya sebelum Bapak Ketua Umum APTISI menyampaikan apa yang akan disampaikan, kami sekali lagi atas nama kantor pusat atau pengurus pusat APTISI berterima kasih kepada semua partisipan yang hadir. Saya lihat ada lebih dari 400. Ini kalau saya lihat di chatnya ini lebih 400 partisipan, dan juga kita juga dari Aceh sampai Papua, hadir juga pembicara-pembicara kita dari Malaysia, dari Stockholm, Sweden, dari Kelantan, Malaysia, dan dari Jakarta, dan saya mengirimkan salam selaku moderator dari kota sejarah, yaitu kota Yogyakarta. Terima kasih. Selanjutnya saya memberikan floor kepada Ketua Umum APTISI, Bapak Dr. M. Budi Jatmiko, untuk memberikan sambutan pembukaan. Webinar ini akan diselenggarakan dalam dua bahasa, bahasa Indonesia dan bahasa Inggris untuk para pemateri yang menggunakan bahasa Inggris. The floor
is yours, Mr. Dr. Budi Jatmiko, as the chairman of APTISI, to open this webinar that is being conducted today. Kami persilakan Pak Budi. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dear invited guests, I will present my paper in Indonesia. The commit will have translate in English. The Honorable Mr. Jos Iwan Maretika MBA, Wakil Ketua Bidang Hubungan Luar Negeri, APTISI Pusat, and the Honorable Profesor Dr. Syira Binti Baba, Director, Center for Academic Excellence and Development, UMK, Malaysia, Profesor Dr. Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan Dirjen Dikti Kemendikbud, Mr. Ian McKenna, CIO InfraDigital Nusantara, and Martin Jacobasson, CIO Supertext Sweden. Selamat siang dan salam sejahtera buat kita semua. Saya akan menjelaskan tentang the blended learning versus e-learning. Mas Jos bisa ditampilkan? Ya, mohon panitia untuk menampilkan presentasi Pak Budi. Panitia, mohon presentasi Pak Budi ditayangkan. Oke, ada apa-apa sambil menunggu, Pak Mas Iwan. Siap. Oke. Kita menghadapi the new normal. What is next? Bahwa kenyataannya kelas pembelajaran jarak dekat sebentar lagi akan punah, atau kelas cycle room akan punah. Kemarin kita akan dihadapi dengan berbagai masalah, salah satunya dengan COVID ini kita melaksanakan study from home. Karena apa? Karena kondisi yang memaksa bangsa Indonesia dan seluruh pendidikan di dunia dan terpaksa bekerja di rumah. Study from home menjadikan semua aktivitas pendidikan kita menjadi permasalahan yang sangat hebat karena pemerintah Indonesia belum memberikan atau mempersiapkan secara umum infrastruktur yang ada, baik infrastruktur kabel internet fiber optik yang bisa menjangkau seluruh Indonesia, dan terpaksa dosen dan karyawan work from home. Mereka juga tidak memiliki kemampuan mengelola, terbiasa dengan online system, dan kita terpaksa perguruan tinggi hampir semuanya 30 hingga 50% macet untuk pembayaran uang kuliah. Sarana dan prasarana tidak support. Pemerintah, perguruan tinggi, dosen, mahasiswa. Pemerintah dalam hal ini masih memberikan harga termahal buat internetnya. Perguruan dosen tidak memiliki modul dan model tentang pembelajaran jarak jauh. Mahasiswa tidak juga memiliki kemampuan, memiliki alat-alat yang bisa dipakai untuk melakukan pendidikan jarak jauh. Dan tidak banyak juga yang kita pahami, secara umum defisit sumber daya IT di seluruh perguruan tinggi Indonesia sangat bermasalah. Nah,
mestinya next ya, manajemen perguruan tinggi harus merubah sistem model manajemen strategik yang baru ya, next ya, untuk menghadapi permasalahan yang ada, bahwa misi, tujuan, strategi dan kebijakan perguruan tinggi harus berubah. Program pembelajaran juga harus berubah. Budget yang dulu menggunakan metode pembelajaran classical room menjadi berbasis IT. Prosedur pembelajaran juga harus berubah. Performa pembelajaran hari ini dengan masa lalu mesti berubah. Hal ini dilakukan dikarenakan next ya, karena dampak pandemi COVID tadi. Tridharma perguruan tinggi kita terpaksa dengan studi from home, dosen dan karyawan work from home, tetapi apa masalahnya? Masalahnya mereka tidak bisa dilaksanakan dengan baik. Studi from home tidak bisa dilaksanakan dengan baik dikarenakan mereka juga tidak memiliki perangkat yang bisa menjadikan sistem pembelajaran itu bisa berjalan dengan baik. Sama halnya juga dosen dan karyawan yang work from home, ini juga tidak bisa dilakukan karena kita selama ini melaksanakan proses bekerja langsung ke kantor dan tidak mampu dengan perguruan tinggi untuk mengetahui kinerjanya. Celakanya, ya, hampir 50% pembayaran uang kuliah macet. Orang tua tidak mampu membayar uang kuliah di seluruh perguruan tinggi di Indonesia, khususnya perguruan tinggi swasta, bermasalah besar. Karena yang tidak support, ya, dukungan dari pemerintah, perguruan tinggi dan dosen semuanya memiliki masalah, dan kita memiliki defisit sumber daya manusia IT-nya sangat-sangat rendah. Tidak banyak masyarakat siap menghadapi COVID pada intinya. Kemudian strategi jangka pendeknya pada saat itu perguruan tinggi yang tadinya sudah melakukan studi from home by online tentu dilakukan dengan apa adanya dan sekemampuannya, tetapi di sisi lain tidak ada KPI, Key Performance Indicator. Ya, jadi mereka yang penting proses pembelajaran bisa melalui WA, internet dan lain sebagainya, yang penting tersampaikan. Ya, tetapi tidak ada juga penjaminan mutunya. Work from home by online juga sama untuk para dosen dan karyawan. Kinerjanya apa adanya, tidak memiliki KPI. Keringanan biaya kuliah dilakukan oleh semua perguruan tinggi, baik negeri maupun swasta. Yang penting ada penundaan pembayaran dan boleh kuliah. Dan pemerintah sekali lagi, Presiden Jokowi dan Mas Menteri sudah memberikan bantuan yang cukup signifikan, tetapi memang sangat kurang karena memang kondisi keuangan Indonesia yang sangat rendah. Walaupun secara umum kita memiliki dana 20% dari APBN, tapi tidak bisa dilaksanakan. Kita baru mampu antara 8-9% dari total 20% anggaran pemerintah Indonesia. Perbaikan sarana prasarana juga penting realisasi karena pertemuan dengan berbagai media ini penting sekali karena selama ini dosen melakukan perkuliahan dengan classical room terpaksa harus berganti berposisi mereposisi proses pembelajaran dengan proses pembelajaran jarak jauh. Nah, maka penting perguruan tinggi melakukan diklat sumber daya bidang IT, mempelajari semua media sosial untuk bisa online learning by doing. Yang selama ini mereka tidak lakukan. Dan strategi jangka panjangnya yaitu membuat platform PJJ. Jadi perguruan tinggi harus memiliki platform PJJ terintegrasi dengan sistem penjaminan mutu. Tidak boleh tidak ada perguruan tinggi yang tidak memiliki ya, online system, tidak memiliki proses pembelajaran jarak jauh, dan work from home and office yang dilakukan oleh para dosen dan karyawan juga harus dilakukan dengan baik. Terjadi jangka panjang yaitu restrukturisasi pembiayaan uang kuliah. Beasiswa KIP harus diperbanyak, pengurangan pajak, dana abadi. Indonesia harus memiliki dana abadi karena bisa terjadi masalah-masalah ini yang ada. The new surplus tentu ada, penekanan kebutuhan surplus pada teknologi dan ICT juga harus ditingkatkan.
Karena di masa mendatang, perguruan tinggi yang tidak memiliki sarana prasarana atau mengembangkan IT-nya, mereka akan tersisih. Perguruan tinggi yang tidak memiliki sarana prasarana dan tidak memiliki kemampuan untuk merevolusi proses pembelajaran dengan pembelajaran jarak jauh atau online system, mereka akan terpinggirkan dan mereka akan tutup di kemudian hari. Platform sumber daya dengan ICT akan menjadi sebuah persyaratan. Kalau dulu kita mempersyaratkan dosen harus S2, sekarang dosen harus S2 dan plus dia mengetahui pemahaman ICT termasuk di dalamnya karyawan. Dan beberapa usulan ke DPR tentang APTISI bagaimana bergeser kampus konvensional ke kampus online. Oleh karenanya pemerintah harus membantu PTS kecil ya, dan permudah merger ya, gratis, tidak ada lagi pembukaan PTS baru, cabut Permendikti 51/2018 yang mempersyaratkan online atau PJJ harus dimiliki oleh perguruan tinggi yang nilainya A. Selanjutnya memberikan pilihan kerja di rumah dan kantor. Jadi ke depan perguruan tinggi harus memiliki pilihan, silakan karyawan dosen bisa bekerja di rumah atau di kantor. Dan akan terjadi PHK massal dosen dan tenaga pendidikan di masa mendatang jika proses pembelajaran tidak bisa dilaksanakan dengan online system tadi. Kompetensi biaya kuliah akan menjadi tinggi, pembiayaan perkuliahan semakin murah, efisien, dan ke depan dengan online system PJJ dengan blended learning, APK akan jauh meningkat. The new surplus tentu ada di mana bahwa kampus di masa mendatang akan menonjolkan kemampuan ICT-nya dan digitalisasi, dan kampus akan terlihat kehebatannya kalau dia ada di dunia maya. Kampus sekarang terlihat hanya kampus-kampus yang berbasis tembok. Kampus berbasis tembok akan hilang dan digantikan oleh kampus-kampus berplatform ICT. Bantuan pemerintah tentu penting pada pembangunan hardware maupun software. Maka kebutuhan industri berubah pada alumni di mana kampus mereka, pembaharuan kurikulum yang dilakukan oleh Mas Menteri, perubahan kompetensi dosen dan sistem pendidikan terus akan menjadi sebuah ukuran yang baik. Bagaimana dengan e-learning yang sekarang ini kita lakukan? Tentu e-learning yang kemarin baru dilakukan oleh kurang lebih 6 perguruan tinggi yang mendapatkan izin. E-learning yang dilakukan sekarang dalam rangka yang penting proses pembelajaran yang ada harus ada, karena apa? Karena mohon maaf, daripada tidak ada pembelajaran. Peraturan pemerintah sudah mendukung, tetapi ada peraturan pemerintah yang tadi saya katakan harus dihapus karena masih mempersyaratkan, yaitu cabut Permendikti 51/2018 yang mempersyaratkan perguruan tinggi harus bernilai A. Pendidikan jarak jauh adalah proses belajar mengajar yang dilakukan secara jarak jauh melalui penggunaan berbagai media komunikasi menurut Permen nomor 109 tahun 2013. Dengan kata lain, pendidikan jarak jauh adalah media komunikasi yang menjadi salah satu terpenting pada saat ini, di mana pendidikan jarak jauh, proses pendidikan yang terorganisir, yang menjembatani semua keterpisahan antara mahasiswa dengan pendidik dan mediasi oleh pemanfaatan teknologi dan pertemuan tatap muka yang minimal. Dan pendidikan jarak jauh ditawarkan lintas ruang dan waktu, sehingga mahasiswa memperoleh fleksibilitas belajar dalam waktu di tempat yang berbeda, serta menggunakan beragam sumber belajar. Biasanya berbentuk pendidikan masif. Nah, jika ini bisa dilakukan dengan baik, tentu akan terjadi kenaikan APK yang luar biasa. Pendidikan jarak jauh berevolusi dari bentuk pendidikan korespondensi sampai pendidikan melalui e-learning, lintas ruang dan waktu. Dan sekarang saatnya kita akan menuju blended learning yang menggabungkan konsep e-learning dengan konvensional, yang tentu ini akan menjadi pembicaraan kita pada siang hari ini. Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012 di pasal 31 di mana dikatakan bahwa pendidikan jarak jauh merupakan proses belajar mengajar yang dilakukan secara jarak jauh melalui penggunaan berbagai media komunikasi.
Media komunikasi sekarang sangat beragam, ya. Salah satunya misalnya Zoom meeting yang hari ini kita gunakan, atau dengan suara yang sekarang APTISI sedang membangun konsep pendidikan suara, dan saya akan perlihatkan ya next evolusi PJJ e-learning atau distance learning dari waktu ke waktu, yaitu dari tahun 1880, tepatnya tahun 1890, yaitu di mana Universitas Chicago, ya, the University of Chicago membuka PJJ berbasis modul dengan surat menyurat, ya. Kemudian di tahun masih di atas, ya, terus di atas lagi, ya. kembali, ya. Jadi kemudian ya udah next, ya. Ya, oke. Evolusi ini, balik lagi. Nah, jadi di situ terlihat dari gambar evolusi tadi, di atas ya, yang tadi, evolusi tadi, bahwa dari gen 1, gen 2, dan gen 3 sampai gen 4, kita nanti akan memasuki gen 7. Gen 7 lah yang kita akan bicarakan, yaitu bagaimana gen 7 itu bisa menjadikan proses pembelajaran ilmu teknik, ilmu kedokteran, semua akan masuk di gen 7 karena berbasis blended learning. Di dalam gen 1, gen 2, ya, masuk di tahun 1935 misalnya, berbasis modul, radio, kemudian di tahun 60-an berbasis TV ditambah dengan TV, dan akhirnya di era 90-an berbasis internet, dan di tahun 2000 sudah menggunakan konsep yang sangat luar biasa karena penemuan John Borney, yaitu mengembangkan Asynchronous Learning Network web yang dilakukan di Amerika. Pembelajaran berbasis teknologi ini next ya terus berkembang dari individual growth ke group growth, ya, daring terus membuka behaviorism, cognitivism, constructivism, dan social learning, connectivism-nya terus meningkat dengan baik. Ini terlihat bahwa pembelajaran jarak jauh di Indonesia pun terjadi perkembangannya dari tahun 1950, terjadi koresponden course for teachers. Waktu itu kursus pendidikan buat guru ya di tahun 50-an dengan surat menyurat, dan akhirnya berkembanglah sampai terakhir ada Indonesian X ya, ada Indonesian MOOC, Massive Online Open Source dan Course. Ini semua telah berubah dengan luar biasa. Fenomenalnya di tahun 1984 di mana Universitas Terbuka membuka kampus dengan sistem modul yang sampai hari ini masih menggunakan sistem modul, dan ini yang menjadi celaka berat buat perguruan tinggi swasta yang hampir semua perguruan tinggi swasta bisa tutup karena Universitas Terbuka tidak ada lawannya. Dengan berbasis modul saja dia bisa berjualan kemana-mana. Dengan basis modul itu mereka bisa melakukan. Tetapi PTS tidak bisa atau perguruan tinggi lain nggak bisa karena memang hanya prioritas kepada Universitas Terbuka. Akhir-akhir ini Universitas Terbuka sudah menggunakan dengan e-learning. Kita lihat pergeseran mindset dari instruktur atau dosen ke mahasiswa, center of knowledge dari fasilitator ke pembelajaran. Tanpa saya tak akan bisa. Sekarang sudah mahasiswa mampu berdiri, ya, harus hadir untuk belajar sekarang. Tidak usah belajar, tidak perlu tatap muka. Dengan saya sekarang coba pikirkan dan lakukan tanpa saya, tanpa dosen. Penjelasan saya sudah cukup, penjelasan saya tidak cukup. Nah, sekarang sudah bergeser mindset-mindset itu. Dulu mahasiswa berpikiran kemampuan saya hanya ini. Nah, sekarang dengan teknologi ya, Google Search Engine, mahasiswa bisa mengembangkan ilmu pengetahuan. Mahasiswa bisa lebih pintar daripada dosennya, ya. Dan media pembelajaran jauh lebih banyak, ya. Dari Zoom meeting, Cisco, Jitsi, Google Form, dan Kahoot, Discord, YouTube, multimedia, Google Meet, WhatsApp dan lain sebagainya, email, Google Classroom, dan juga hari ini kita menggunakan Zoom meeting. Dan APTISI sedang mengembangkan dengan metode suara produk putra putri Indonesia yang seperti Zoom meeting yang nanti bisa diberikan kepada Bapak Ibu dengan gratis, ya.
Dan ini yang terjadi spektrum pembelajaran berbasis teknologi, informasi, komunikasi, dari face-to-face learning, masuk sampai masif open source online course. Semua terjadi. Pilihannya ada di Bapak Ibu sekalian, dari tingkat yang paling primitif, face-to-face learning, sampai masif open source online course. Jadi boleh mengambil mata kuliah dari berbagai nanti dicampur kemudian keluarlah jasa. Nah, dari face to face learning ada sebenarnya yaitu untuk menuju e-learning ya, tidak sampai tetapi kita baru setengah-setengah yaitu blended learning. Tapi blended learning ini bisa saja menjadi gen 7 karena ternyata program-program studi tidak semuanya bisa melakukan dengan e-learning seperti kedokteran, keperawatan, perguruan tinggi kesehatan, atau perguruan teknik tidak bisa menggunakan e-learning karena mereka bagian praktek atau vokasional. Oleh karena pembelajaran jarak jauh harus berubah, berkembang sesuai dengan kebutuhan yang ada. Misalnya prinsip pendidikan jarak jauh, di dalamnya itu ada blended learning, yaitu pendidikan terbuka. Bahwa setiap individu memiliki kesempatan belajar tanpa hambatan apapun. Ya. Dan implementasi praktisnya, siapapun bisa mendaftar menjadi mahasiswa kapanpun, bebas mengambil mata kuliah, bebas menyelesaikan pendidikannya tanpa batas waktu. Nah, ini dilakukan sudah banyak di berbagai negara, tetapi pemerintah kita peraturannya belum ada. Dan seandainya ini dilakukan, ya Dikti juga keteteran karena sistem PD Dikti kita juga terlambat. Ya, permasalahannya itu kita memang kelambatan di Dikti. Saya berharap Mas Menteri ini karena latar belakangnya adalah dia adalah bandar Gojek, mestinya bisa mempercepat. Tapi nyatanya juga Mas Menteri ini juga lambat. Ya, misalnya berbagai perizinan kita juga lambat. Tidak ada rubahnya dengan Menteri Kemalin, malah lebih parah lagi. Yang 15 hari sekarang bisa bertahun-tahun juga tidak selesai. Sekarang sudah 1 tahun lebih Menteri sudah dilantik, ini belum juga membuat kebaikan dalam sistem perizinan. Prinsip kedua tentang pendidikan jarak jauh yaitu di mana bahwa adanya keterpisahan antara pendidik, peserta didik, lintas ruang dan waktu sehingga lebih menekankan pada belajar secara mandiri. Ya. Tetapi di dalam blended learning suatu saat bisa bertemu. Yang kedua, interaksi pembelajaran berbasis TIK menggunakan berbagai sumber belajar, teknologi informasi dan komputer, dan media lainnya, di situ juga bisa terjadi pertemuan. Dan di dalam proses blended learning, pendidikan jarak jauh yang di blended, mereka bisa bertemu, misalnya Bapak Ibu yang mengajar di Jakarta, mahasiswa kita berada di Papua, dengan teknologi misalnya mengajar teknik mesin, prakteknya bisa di Universitas Cendana. Yang ketiga, diorganisir secara sistematis dalam satu organisasi sesuai aturan yang berlaku. Nah, aturan yang berlaku di Indonesia memang belum memungkinkan antar perguruan tinggi melakukan dengan baik karena memang banyak perguruan tinggi yang menginginkan tapi belum memiliki juga sistem yang ada. Yang keempat, dimungkinkan adanya tatap muka secara terbatas. Nah, di dalam blended learning inilah yang menjadikan perbedaan antara jarak jauh, di mana implementasi praktisnya bahwa memiliki jangkauan yang luas lintas ruang dan waktu akan meningkatkan APK yang kebetulan Indonesia sangat luas. Menyediakan keleluasan belajar bagi peserta didik lintas ruang dan waktu, massal dan terorganisasi, memanfaatkan teknologi informasi dan komunikasi. Nah, perkembangan PJJ dari generasi-generasi tadi dapat saya jelaskan dari generasi pertama yang tahun 1880 di Chicago University, waktu itu masih menggunakan model korespondensi, bahan ajar tercetak. Ya. Ini dilakukan oleh berbagai negara. Indonesia memang tertinggal. Baru tahun 1950 itu pun sementara pembelajaran karena banyak guru-guru kita tertinggal. Bayangkan di berbagai negara Eropa, Amerika di tahun 1800-an sudah. Yang menjadi kita kaget di generasi yang kelima,
model pembelajaran fleksibel, ya, di mana Gen 4 sudah menggunakan online. Di Gen 4 sudah dilakukan di tahun 1997, 1998. Indonesia masih baru sekarang membuat peraturan yang sangat fleksibel. Di negara-negara maju sudah dilakukan sudah cukup lama, jadi kita tertinggal 20 hingga 30 tahun dengan negara-negara lain. Jadi kalau misalnya dengan adanya COVID, kita akan kaget, itu wajar karena kita tidak memiliki peraturan yang menjadikan perguruan tinggi dengan mudah melakukan itu semua. Kita terbiasa dengan metode konvensional. Ke depan, Gen 7 yang ditulis di situ itu ramalan saya. Jadi justru nanti kembali kepada blended learning, yaitu gabungan antara Gen 4, tatap muka online dan offline. Karena nanti mereka juga jenuh belajar melalui online terus, ya. Karena nanti akan ada beberapa penyakit-penyakit yang menyangkut bagaimana kita bertatap muka dengan itu semua. Prinsip yang ketiga, pemanfaatan TIK dalam pembelajaran tatap muka, khususnya di dalam blended learning, yaitu bagaimana penyesuaian, ya, fully online, ya, dengan e-learning, dan kita menggabungkan dengan blended atau hybrid dengan e-learning tadi, yaitu di mana next, ya, itu diharapkan 30, 79% atau 40, 60, silakan mengombinasikan cara online tatap muka, ada proporsi pengantaran bahan ajar yang online, biasanya dilengkapi dengan diskusi online, dan ada pengurangan frekuensi tatap muka. Nah, ini yang kita akan coba kembangkan bagi perguruan tinggi yang meranjak sebelum full online, ya. Kita masuk ke pertengahan, yaitu dengan blended learning. Tetapi kenyataannya nanti ke depan justru nanti blended learning akan menjadi, ini ramalan saya, akan menjadi sebuah alternatif yang paling utama karena ternyata manusia itu butuh bosan dengan semuanya berbasis online. Nah, saya akan jelaskan tentang flexibility adaptive learning, yaitu di mana waktu belajar dan penyelesaian belajarnya dengan mudah, pilihan prodinya dengan mudah, syarat masuknya kita tidak dibatasi dengan usia, tahun ijazah, latar belakang, dan masa registrasi. Nah, yang menjadi masalah bukan di perguruan tinggi, justru nanti masalahnya ada di dikti. Dikti ini kan lambat, dikti kita itu kan lambat. Nanti dikti kita itu akan kesulitan, karena apa? Program-program di PDPT kita itu kan lambat, selalu ketinggalan. Begitu aturannya rubah, mereka belum cepat berubah. Nah, ini harus kita pahami. Dan cara penyampaiannya sudah berbasis blended tadi, jalur dan jenis pendidikannya multi-entry, multi-exit. Ya, kalau sekarang dosen syaratnya ya harus linear. Nah, itu hanya 5 saja. Ke depan tidak semacam itu. Nah, jadi kita harus perbaiki proses persyaratan di BAN PT maupun di dikti yang masih konvensional dan kaku. Kalau kita lihat beberapa persyaratan menjadi dosen di luar negeri. Tempat, cara belajar, sumber belajar, evaluasi hasil belajar juga bisa seenak kita. Kita memilihnya, open learning, distance learning, e-learning menjadi sebuah bagian yang nanti menjadi kehidupan kita sehari-hari dan menjadi revolusi. Ya, mematikan kampus-kampus konvensional. Inilah contoh beberapa PJJ Indonesia yang sudah ada. Ya, next, ya. Next, ya. Oke, next lagi. Model e-learningnya, modelnya semacam ini. Dari siswa, ada tugas, ada audio video, ada buku jurnal, ada lab, internet, dan lain sebagainya. Nanti modelnya semacam ini. Ini saya ambil dari dikti ini, ya. Kemudian kuliah daring ini, contoh yang dari dikti. Ya, ada penyelenggara, ada agregator, ada layanan, ada pengguna, ya. Ini yang sudah ada di Indonesia sekitar 6 perguruan tinggi yang sudah mendapatkan izin, yang lainnya abal-abal. Jadi makanya waktu Pak Aris meminta kita melaporkan, saya menolak. Kenapa? Persyaratan menggunakan pendidikan jarak jauh itu adalah syaratnya perguruan tingginya nilainya A. Kalau yang menggunakan blended itu boleh, tetapi setengah, ya. Nah, jika kita melaporkan dengan blended learning tanpa, ya,
ditutup dulu atau dibekukan dulu peraturan Menteri 51 tahun 2018, maka semua perguruan tinggi Indonesia pasti kena dampaknya, yaitu melanggar peraturan. Seperti halnya sekarang Nadiem melanggar proses angkutan, yaitu di mana undang-undang lalu lintas mengatakan mereka yang membuka atau berbisnis di transportasi itu harus plat kuning. Sementara Gojek, Grab, dan lain sebagainya tidak ada yang plat kuning. Jadi semua itu melanggar. Tetapi jika itu ditutup, pasti Jokowi terguling karena 50 juta lebih penduduk Indonesia menggunakan Gojek, Grab, dan lain sebagainya. Dan mereka tidak memiliki pool. Ya, Gojek tidak memiliki pool. Dan Gojek juga tidak mengharuskan mereka itu plat kuning. Nah, halnya dengan e-learning di Indonesia juga sama. Terjadi pelanggaran, tetapi karena pemerintah tidak memiliki itu semua dan persyaratannya belum memenuhi. Tujuannya apa e-learning? Tentu pembangunan bangsa ini menjadi bagus, meningkatkan kualitas dan relevansi pendidikan tinggi, inovasi dan industri, meningkatkan akses terhadap pendidikan tinggi berkualitas, meningkatkan APK pendidikan tinggi kita yang sementara kita masih 3,16%. Pemerataan pendidikan tinggi yang terjangkau, luas lintas ruang dan waktu, Indonesia yang begitu luas, ya, dengan ribuan pulau, jangkauannya sangat luas sekali, secara quality, relevan, akses, competitiveness, dan governance akan menjadi bagus. Dan diharapkan, next ya, saya percepat saja, bahwa karakteristik pendidikan PJJ yang terbuka tadi, belajar mandiri, belajar tuntas, menggunakan TIK, yang persyaratannya menjadi A, next terus ya, terus saja, karena waktu ya. Terus next, ya. next. Ya. Nah, ini prinsip manajemen industrinya, tentu economic upscale. Di situ kita memiliki perbedaan perguruan tinggi bersatu dengan yang lainnya, event point-nya, strategic marketingnya, division of labor-nya, quality assurance-nya, networking-nya, mechanism and automatization-nya juga harus ada. Nah, ruang lingkup tadi yang mestinya kita miliki, program studi tatap muka sejenis yang terakreditasi akan dapat menyelenggarakan program studi pendidikan jarak jauh di wilayah Indonesia dan internasional. Nah, ini persyaratan ini yang kita tidak bisa lakukan. Program studi tatap muka sejenis yang terakreditasi dapat menyelenggarakan program studi pendidikan jarak jauh paling banyak 3 provinsi dan 3 wilayah. Ini peraturan-peraturan yang dulu. Jadi kalau sekarang Anda dan kita semua menggunakan PJJ sudah ditangkepin, ya untuk Pak Jokowi baik ya, nggak nangkepin pimpinan PTS semua gitu. Oke, next ya. Itu di Permen 51 itu ya. Oke, next terus ya. Nah, bagaimana pedagogik dalam PJJ dan e-learning atau blended learning? Di PJJ kita harus learning is open. Belajar harus terbuka dan learning is social, belajar harus sosial, learning is personal, belajarlah personal, learning is augmented, belajarlah terbantukan, dan learning is multiprestative, belajarlah multiprestasi dan multiprestatif, dan learning is mobile, belajarlah bergerak. Nah, ini yang harus kita laksanakan sekarang, bagaimana kita bisa melaksanakan learning is mobile. Karena memang zamannya sudah berubah. Ya, masalahnya dosen tidak semuanya siap melakukan itu semua. Proses pembelajaran saat ini masih sangat konvensional, menjadikan kita sulit untuk melaksanakan proses pembelajaran e-learning. Maka blended learning adalah bagian daripada sinkronus versus asinkronus. Belajar kelompok dan belajar mandiri menjadi satu bagian yang nanti akan melibatkan semua orang dan diharapkan evaluasi belajar ke depan itu menjadi baik, karakteristik pembelajarannya menjadi benar, belajar secara mandiri juga benar, menggunakan berbagai sumber belajar juga benar, berinteraksinya secara tutorial juga benar, melaksanakan tutorialnya juga benar, dengan persyaratan semuanya dipenuhi, dan diharapkan unit sumber belajar jarak jauhnya itu bagus, memberikan layanan teknis, akademis, tutorial, bantuan belajar, dan lain sebagainya. Next ya, terus. Di situ diharapkan ada penjaminan mutu, ya, ada penjaminan mutu yang baik untuk melaksanakan itu semua, dan diharapkan ke depan, ya, penjaminan mutu penyelenggaraan PJJ ini betul-betul
menjadi bagian yang terbaik, sehingga blended learning melalui PJJ yang ada, ya, penjaminan mutu penyelenggaraan dilaksanakan sesuai dengan karakteristik PJJ, karena tidak boleh asal-asalan. Nah, akhirnya kita akan membuat sebuah ciri blended learning yang nanti akan terjadi, bahwa mereka akan memadukan digital dan konvensional. Nah, ini blended learning. Jadi Bapak Ibu teman-teman, akan terjadi digital dan konvensional. Tetapi di situ juga ada feedback real time, karena nanti kita akan ada model, ya, dengan sistem tertentu, ada model bagaimana feedback real time antara dosen dengan mahasiswa. Dan satu hal yang menarik, semua dosen harus mulai belajar membuat e-modul. Dan untuk good news-nya dengan blended learning, untuk mahasiswa kesehatan, mahasiswa teknik, sains yang banyak praktek, dimungkinkan praktek-praktek itu dilakukan di berbagai tempat, sehingga diharapkan dengan blended learning, fungsi tujuan blended learning Indonesia akan meningkatkan APK kita yang baru 3,1%, memberikan peluang bagi PT yang belum melaksanakan e-learning secara utuh, bertahap menjadi blended learning, dan memberikan kesempatan bagi PTS untuk mulai menggunakan sistem paruh pembelajaran dengan online juga sekaligus offline. Yang keempat, kesempatan bagi program studi teknik, sains, kesehatan yang memungkinkan dengan blended karena banyak praktikum. Blended learning juga memberi kesempatan juga pada program studi vokasi yang selama ini juga belum banyak menggunakan blended learning. Blended learning baik diterapkan di Indonesia karena daerah kita daerah kepulauan dan banyak daerah yang sulit terjangkau. Dan diharapkan pemerintah ke depan ya membuat biaya yang sangat murah untuk akses internet dan juga akses provider yang bisa memberikan kemudahan, dan saya dengar sudah mulai ada biaya murah untuk perguruan tinggi kita, mahasiswa kita. Oke, terima kasih untuk semua pihak. Semoga seminar ini bermanfaat buat kita semua. Thank you to all participants and hopeful this seminar will be useful for us. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih Pak Budi. Thank you Bapak Dr. Budi Jatmiko, the Chairman of APTISI, the Association of Private Higher Education Institutions in Indonesia. Terima kasih Pak Dr. Budi Jatmiko, Ketua Umum APTISI, Asosiasi Perguruan Tinggi Swasta di Indonesia. Dan apa yang disampaikan tadi Pak Budi sangat inspiratif dan sangat elaboratif ya. Pertama terkait dengan pembiayaan kuliah, itu menarik sekali. 50% dari mahasiswa, orang tua mahasiswa sudah mengeluh mengenai bagaimana membiayai kuliah anak-anaknya. Dan itu data yang diterima APTISI. Dan dalam hal ini saya kira Pak Budi dan APTISI sedang juga mencari solusi untuk mendukung orang tua mahasiswa dalam program pembiayaan kuliah untuk mahasiswa. Dan nanti mungkin dari kesekretariatan akan ada undangan untuk mensosialisasi program-program itu. Dan juga sebagaimana tadi yang disampaikan Pak Budi, yang sangat menarik di sini ada aspek yang memang regulasi yang perlu mungkin diregulasi ya, dalam konteks PJJ ya. Jadi saya kira sangat inspiratif dari Ketua Umum kita, Ketua Umum APTISI. Terima kasih sekali Pak Budi. So thank you Dr. Budi Jatmiko for a very inspirative and elaborative presentation that pretty much has shared with us the dynamics and the challenges of blended learning and in that case also online learning, and the current challenges which Indonesian students have faced today in the campuses today, and also how there are probably regulation adjustments that need to be taken place in order for us to face the current challenges of COVID-19 in the context of education. So terima kasih sekali Pak Budi Jatmiko, Ketua Umum APTISI. Selanjutnya kita akan beranjak kepada pembicara berikutnya, dan kemudian kawan-kawan saya lihat memang partisipan sudah 476 yang hadir di dalam webinar ini. I see there are 476 participants in this webinar. Dari Aceh sampai Papua, dari Stockholm sampai Kelantan. So from Aceh to Papua, from Stockholm to Kelantan.
So very global webinar we have here today. And so now I would like to invite the next speaker. Saya ingin mengundang pembicara berikutnya, Mr. Ian Peter McKenna, the CEO of InfraDigital Nusantara, which will be sharing with us on how the platform, the infrastructure platform on digitalization can be a benefit or utilized for blended learning. Jadi Bapak Ian McKenna, Peter McKenna, CEO dirut dari PT InfraDigital Nusantara yang menjadi juga mitra kita pada hari ini, akan membagi informasi bagaimana infrastruktur digital bisa dimanfaatkan dengan baik untuk blended learning. So with that, the floor is yours, Mr. McKenna. Silakan, Bapak McKenna. Thank you very much, Bapak George. Selamat siang, Bapak, Ibu, narasumber, dan para peserta. Selamat siang. Mungkin kita lanjut, Arina. Next slide. Saya memperkenalkan diri dulu. Nama saya Ian McKenna. Saya WNI, warga negara Irlandia, tapi terakhir 10 tahun tinggal di Indonesia. Latar belakang industri saya di teknologi, khususnya di telekomunikasi, perbankan, dan sekarang pendidikan, dan fokus saya di transformasi digital. Saya salah satu pendiri IDN, InfraDigital Nusantara, perusahaan rintis yang bergerak di bidang teknologi pendidikan dan keuangan. Next slide. Tema presentasi yang saya dikasih adalah digitalisasi menjadi kampus kekinian. Tapi saya minta izin nyasar sedikit. Soalnya kekinian itu sesuatu yang bersifat sementara atau short term, tapi tidak ada yang terkait digitalisasi yang bersifat short term. Next slide. Jadi saya minta izin ganti kata bereputasi, karena reputasi bukan sementara tapi abadi. Dan reputasi kita di masa depan akan bergantung tahap-tahap digitalisasi yang kita lakukan hari ini. Bulan Agustus 2020 ini sangat beda daripada bulan Agustus tahun lalu. Tidak ada yang bisa prediksi situasi kita. Namun, ada kampus di mana kegiatan belajar, mengajar jalan lancar. Ada kampus di mana pembelajaran tidak jalan sama sekali. Perbedaannya adalah kesiapan digital. Persiapan ini tidak mulai pas COVID, tapi mempergunakan persiapan yang telah dilakukan jauh sebelumnya. Dan ini kuncinya. Transformasi digital hari ini akan bantu reputasi kampus kita di masa depan. Tapi kita harus mulai hari ini. Dan saya pasang image yang sesuai, sebuah kursus computer science jurusan saya, kelas dunia yang di-upload online, publik, dan gratis oleh University of California, Berkeley, bukan pas PSBB ini, tapi 10 tahun yang lalu. Next slide. Jadi reputasi kita di masa depan bergantung kepada hasil digitalisasi kita sekarang. Dan hari ini saya akan presentasi sebuah framework untuk transformasi digital di kampus. Framework yang mungkin bisa bantu Bapak dan Ibu dalam perjalanan digitalisasi ini. Next slide. Framework yang saya akan presentasikan bukan teori akademik, tapi hasil evaluasi ratusan institusi pendidikan transformasi digital dalam 2-3 tahun terakhir. Termasuk yang berhasil maupun yang tidak berhasil. Karena waktunya terbatas, ini tidak sangat detail, cuma kesimpulan dan tips saja, tapi semoga tetap bermanfaat untuk Bapak dan Ibu. Next slide. Dan ini framework yang sebelah kiri ya. Tapi kita mulai dengan yang sebelah kanan dulu. Pas saya masih SD, kami diberikan pelajaran tentang nutrisi, gizi, dan cara makan sehat. Ada satu gambar yang terkenal dari pelajaran ini, namanya food pyramid. Di mana kita, anak-anak, disuruh makan banyak makanannya yang di bagian bawah. Carbohydrates, fiber, karena ini fondasi nutrisi. Dan kita disarankan semakin ke atas, semakin diabaikan makanannya. Kesimpulannya untuk anak 6 tahun ya jelas, makanan yang enak-enak nggak boleh, gorengan dan kue, permen nggak boleh, dan harus makan banyak sayuran dan roti.
Jadi tidak ada anak yang suka gambar ini. Sayangnya perjalanan digitalisasi yang di kampus yang kita akan bahas hari ini persis sama seperti food pyramid ini. Tapi kita ganti kata makan dijadikan fokus. Kalau ngomongin digitalisasi, pasti kita fokus ke aplikasinya, ke aplikasi yang canggih, terkini. Tapi justru yang akan bikin kita berhasil dalam transformasi digital bukan aplikasinya, tapi fondasinya. Maksudnya, aplikasi tidak bisa dipakai tanpa ada device yang cocok sama konektivitas. Hasil aplikasi tidak bisa diukur tanpa ada strategi data. Aplikasi tidak akan berhasil kalau tidak ada yang bisa pakai. Mau nggak mau kita harus lebih fokus ke hal-hal praktikal ini. Next slide. Kita mulai dari bawah, infrastruktur digital. Fondasi dasar kita adalah digital infrastructure. Ini artinya persiapkan device dan konektivitas untuk support sistem digital kita. Di dalam kampus, artinya kita harus pastikan staf administrasi dan dosen punya device yang diperlukan untuk menjalankan tugasnya, walaupun di rumah maupun di kampus. Bukan hanya laptop lagi, kita harus mikirkan peralatan lain seperti printer, webcam. Jika ada online learning, mungkin ditambah backdrop dan lighting yang lebih profesional. Dan di belakang semua ini, kuncinya di organisasi dan policy IT kita di dalam kampus. Tim IT kampus harus berubah mindset dari enforcer, harus menggunakan laptop ini, harus menggunakan aplikasi ini, sampai menjadi fasilitator. Role-nya tim IT tidak bisa pasif lagi, di mana ada request dari user lalu dikerjakan, tapi aktif, di mana tim IT di kampus aktif survei usernya, dosen, staf administrasi, dan bantu mendukung solusi digital yang diminati oleh dosen dan staf lain. Ada dua bagian di sini. Bagaimana dengan digital infrastructure di sisi mahasiswa? Sekarang di masa PSBB, ini sudah masuk tanggung jawab kita juga. Setiap orang administrasi harus tahu metrik-metrik penting digital infrastruktur mahasiswanya. Mahasiswa punya device apa saja, HP pasti, tapi semua punya smartphone. Smartphone-nya Android atau iOS. Berapa persen mahasiswa punya laptop? Berapa persen susah membiayai paket data untuk e-learning? Kalau di dunia startup, kita ada namanya core metrics, revenue, ARPU, CPA. Kalau kita menghadapi dengan investor, kita harus hafal banget core metrics ini. Sekarang di dunia digital, administrasi kampus sampai ke rektor, harus ada gambaran metrik-metrik penting digital infrastruktur di sisi mahasiswa. Kenapa? Karena aplikasi dan platform yang akan dibangun atas infrastruktur ini akan gagal kalau tidak sesuai dengan keadaan yang ada di lapangan. Contoh, kita pasang video HD, high definition, untuk e-learning, tapi mahasiswa tidak mampu pakai data, dia gagal belajar. Next slide, please. Yang kedua adalah infrastruktur data. Sering kita lihat kampus di mana data tidak tersinkron di antara fakultas karena beda sistem. Atau kita lihat kampus yang punya semacam ERP atau sistem informasi, tapi datanya tidak valid karena tidak ada yang update. Tidak ada aplikasi sempurna untuk dosen mengajar yang juga cocok untuk badan administrasi keuangan. Kita harus punya data yang valid dan kita harus bisa support aplikasi baru. Jadi pilar kedua adalah data infrastruktur. Data infrastruktur artinya kita dengan sengaja merencanakan alur data kita dan single source of truth kita supaya bisa bergerak cepat. Single source of truth adalah tempat di mana kita yakin informasinya valid. Platform single source of truth ini harus bersifat terbuka dan sederhana supaya banyak aplikasi bisa query dan feedback datanya. Nah, saya kasih contoh membayangkan kita mau mulai dengan aplikasi blended learning terbaru dari Google, misalnya. Seharusnya mahasiswa secara otomatis dimasukkan ke situ biar dosen tidak harus isi satu persatu dan mahasiswa tidak harus buang waktu mendaftar. Jadi single source of truth, data mahasiswa, data dosen dipergunakan.
Lalu setelah aplikasi mulai digunakan, seharusnya rektor bisa lihat summary attendance untuk jurusannya, karena ada alur data balik dari aplikasinya. Ada contoh lagi dari InfraDigital sendiri. Kita menggunakan strategi ini untuk bantu Badan Administrasi Keuangan dengan pembayaran mahasiswa. Jadi kita membangun single source of truth untuk data keuangan, lalu membuka alur data dengan bank-bank dan Indomaret supaya lebih mudah bayar, dan berhasil. Berapa lama kemudian kita lihat ada tren baru di mahasiswa. Mereka mulai pakai dompet digital dan bank digital lain. Tapi karena kita sudah ada single source of truth dan alur datanya, kita waktu itu bergerak cepat dan bisa support aplikasi-aplikasi baru tanpa ada development di sisi kampus. Kita tidak tahu aplikasi yang nanti akan diminati oleh dosen atau administrasi atau mahasiswa di masa depan. Tapi kita bisa merencanakan infrastruktur di sisi kampus terlebih dahulu, supaya kita bisa bergerak dengan cepat dan aman pas dibutuhkan. Next slide, please. Kita naik lagi satu tingkat lagi ke kapabilitas SDM. Saya tidak akan ngobrol banyak tentang ini karena terus terang ini bidang Bapak dan Ibu, bukan saya. Tapi suffice to say, kita yang mulai berumur, kita yang sudah berumur harus siap berubah. Tidak boleh gaptek lagi. Kita harus siap belajar dan saling mendukung untuk meningkatkan literasi digital kita. Next slide. Dan akhirnya kita sampai puncak framework, yaitu aplikasi. Sepertinya tidak ada yang perlu diajarkan cara jajan, jadi silakan cicip semua aplikasi yang ada untuk bantu kampus. Dengan memperhatikan infrastruktur digital kita, kita merasa aman dengan fondasi yang kuat. Karena kita tahu keadaan staf dan mahasiswa, kita bisa pastikan aplikasinya cocok dan bisa digunakan. Kita tahu integrasinya akan cepat karena kita menggunakan single source of truth dan alur data yang sudah siap. Lalu pas waktu kita mulai, penggunaannya lancar karena setiap stakeholder punya literasi digital cukup. Saya tidak akan sarankan aplikasi, yang paling tahu aplikasi yang dibutuhkan adalah staf, dosen, dan mahasiswa. Mendengarkan mereka, mendukung mereka, kasih digital infrastruktur di belakang layar yang bisa bantu mereka adopsi aplikasi yang mereka mau dan cepat berkembang. Next slide. Nah, tahun ajaran depan, calon mahasiswa tidak akan lihat kemewahan gedung kampus untuk ukur prestasinya. Mereka akan lihat platform digital kita, efektivitas learning yang ada. Tapi jangan lupa, teknologi is a great leveler. Maintenance software itu jauh lebih murah daripada merawat gedung. Jadi ini kesempatan yang bagus untuk yang dulu keterbatasan gedung mewah. Dan saya tambah satu lagi rahasia dapur untuk kampus yang khawatir tentang tingkat digitalisasi mereka pada saat ini. Dari 4 institusi di program digitalisasi ini, yang indikator negatif terbesar adalah existing system, yaitu kampus yang sudah punya sistem digital yang legacy akan jauh lebih susah transformasi ke dunia baru daripada yang belum punya sama sekali. Jadi walaupun harus mulai dari nol, jangan khawatir karena ini mungkin akan menjadi kekuatan di masa depan. Demikian dari saya, semoga bermanfaat dan memberikan dorongan untuk Bapak dan Ibu menuju digitalisasi di kampusnya. Sekian dan terima kasih atas perhatiannya. Selamat siang semua. Terima kasih Bapak Ian McKenna. Thank you, Mr. Ian McKenna, seorang WNI, warga negara Irlandia. So that's a very good coin term there. And beliau dengan baik sekali menjelaskan kepada kita syarat-syarat infrastruktur yang diperlukan untuk sukses di dalam menyelenggarakan blended learning ini. So Mr. Ian Peter McKenna has brightly shared with us the infrastructure requirements that is needed to succeed in a blended learning program. Dan itu sesuai dengan juga apa yang disampaikan Pak Budi
Pak Ketua APTISI tadi sebelum Pak Peter McKenna dalam sambutan pembukaan Pak Budi Jatmiko, Ketua APTISI. So it is very in line with what Dr. Budi Jatmiko, as the chairman of APTISI, has shared in his presentation today. And so again, I would like to thank you, Pak Ian Peter McKenna. Terima kasih Pak Ian Peter McKenna, warga negara Irlandia, WNI. Tapi bahasa Indonesianya bagus sekali Pak. Terima kasih Pak. Terima kasih. So, terima kasih Pak. So now we move to the next presentation, and that is coming from the Ministry of Education. Presentasi berikutnya ini, sambutan berikut ini akan datang dari Kementerian Pendidikan dan Budaya Republik Indonesia oleh Profesor Dr. Aris Junaidi selaku Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan Direktorat Jenderal Dikti Kemendikbud. So our next presentation will come from the Ministry of Education, from the Director of Learning and Student, from the Directorate General of Higher Education, or Dirjen Dikti, from the Ministry of Education and Culture. So with that, we are ready to be enlightened. Kita siap untuk menerima pencerahan dan masukan dari Bapak Profesor Dr. Aris Junaidi, PhD. Waktu dan tempat kami persilakan. The Zoom room is yours, Professor. Profesor Aris Junaidi, apakah sudah hadir pada siang hari ini? Has Professor Aris Junaidi is present at this time and moment? Mungkin dari panitia bisa memberikan satu arahan dari kantor pusat atau sekretariat APTISI. Mungkin ada arahan atau dari MC. Oke, sekali lagi apakah Profesor Aris Junaidi sudah hadir? Maaf Bapak, untuk Pak Aris Junaidi itu sebentar lagi akan bergabung. Oke. Jadi kalau untuk saat ini emang Pak Arisnya belum bergabung di internasional APTISI ini Pak. Oke. Jadi Bapak bisa untuk tanya jawab aja Pak kepada peserta. Oke. Ya, terima kasih banyak Pak George. Okay, terima kasih. So we are waiting for the professor to attend this Zoom room, and so we're going to begin with a chat. I'll be opening the chat box as we wait for the professor to attend this Zoom room, and there are many. If you notice in the chat box, there are many questions and answers that have been presented, and let me see which, but obviously within this chat box, there's a lot of comments also that have been presented. And so I'm looking at the box right now, and we see questions from various and comments, obviously. Everybody is commenting, thank you, Pak Budi, very good presentation. But I think one question that I think will be presented also to the professor that is very principal, and that is regarding the issue of deregulation. Jadi ada satu mungkin yang sangat prinsip dalam hal ini, karena kita saya kira penyelenggara pendidikan tinggi bisa menjalani PJJ ini, tapi memang ada yang prinsip, yaitu ada regulasi-regulasi yang harus di-adjust. Ya. Mungkin dalam hal ini, sambil menunggu Profesor Aris Junaidi, Pak Budi, kalau Pak Budi masih ada di Zoom room ini? Pak Budi? Oke. Pak Budi mungkin juga sudah tidak berada lagi di Zoom room ini. Saya kira
kita kepada Pak Ian McKenna sekarang. So Pak Ian, I assume you're still in the Zoom room. Pak Ian? Oke, Pak Ian juga mungkin sudah checking out ya. Oke, so I think Bu Ibu mungkin kami langsung ke pembicara berikutnya aja ya, sambil menunggu kehadiran Profesor Aris Junaidi. Itu bisa disepakati oleh MC? Rekan-rekan panitia MC bisa disepakati? Baik Bapak, bisa dilanjut aja untuk pemateri selanjutnya dengan Ibu Surya Binti Babah. Oke. Terima kasih Pak George. Terima kasih. So now we'll move forward with the speakers today, and because several of them have already onboarded, and several are still we're still waiting to onboard the Zoom room. Kita sudah ada beberapa pembicara juga yang sudah siap untuk hadir pada siang hari ini. Yaitu kalau di dalam daftar yang dikirim panitia ke saya, ini dari pihak dari Martin Jacobson yang sudah hadir ya di Zoom room ini. So I think Martin Jacobson from Stockholm has onboarded into the Zoom room all the way from Stockholm. Jadi Mr. Martin Jacobson atau Supertext ini adalah mitra dari APTISI. Beberapa waktu yang lalu Bapak Budi dengan delegasi APTISI diterima di Stockholm, dan beliau ini terkait dengan materi yang sejalan dengan Bapak Ian McKenna. Kalau Bapak Ian McKenna adalah terkait dengan infrastruktur, kalau Bapak Martin Jacobson ini terkait dengan front end ya, atau bagaimana komunikasi telekomunikasi yang di daerah-daerah yang tidak tercover oleh internet. Jadi kami akan persilakan Pak Martin Jacobson untuk men-sharing apa yang sudah dilakukan di Indonesia, dan kemudian bisa mendukung juga teman-teman di APTISI yang saat ini juga tersebar di seluruh Indonesia. So now I'll move forward as requested by the MC to the next speaker based on the schedule that has been presented to me, and that is Mr. Martin Jacobson as the next speaker, the CEO of Supertext Sweden, onboarding all the way from Stockholm, Sweden. And he will share with us on how the current infrastructure, the current technological infrastructure, in terms of the platforms of communication, can be adjusted to the needs of Indonesians, which are, the coverage is in 3G, 4G, but a lot also in 2G coverages. So with that, I will allow all the way from Sweden, from Stockholm, Sweden, Mr. Martin Jacobson, the CEO of Supertext, to be allowed to speak to the floor. So Mr. Martin, the floor is yours. Kok nggak mau sih, Kak? Okay. Apakah Mr. Martin, are you still on board? Okay, so we have a situation here. Okay, so now in that case, I will. Oh, Martin, you're on board, yeah? Are you on board, Martin? Yeah, he's in the Zoom room. Okay, he's saying hi. Go ahead, Martin. You can unmute. Thank you. Yes. The floor is yours. All the way Selamat from siang. Sweden. Ya, selamat siang, Pak. Silakan, Pak Martin. Selamat siang, Pak George. Selamat siang, Bapak dan Ibu yang terhormat. Dan Bapak Budi Jatmiko and Pak Ian. So nice to meet you all. Good to see you again, Budi. Thank you all. I'm in Sweden, back in Sweden after
staying in Indonesia, and then ending up here when Corona struck unexpectedly. I'm CEO and founder of Supertext, which is a platform for communication that we have been providing in Indonesia for the last 5-6 years. And we have, seeing how coronavirus has been coming into the country, we have been thinking about how can we address the situation with in the education sector. How can we support this with our communication platform? Should I share my screen maybe? Is that okay, George? Does that work? Yes, please do. Maybe this is the latest version anyway. Okay, so and what we see working with communication is there is a challenge in communication with regards to the geography of Indonesia, archipelago, jungles, mountains. So providing internet across Nusantara is a challenge. And here is a map showing internet access and coverage with a 3G, 4G network versus the 2G, which is without the internet, which I think is in many countries with low population density. It's not all specific to Indonesia. We have a similar situation in Sweden also, even if we don't have as much people in Sweden. Moving to the next slide. Our mission that powers, motivates Supertext is to bridge the digital divide and support communities across Indonesia. Today, we have about 8 million Indonesians on our platform, spread out across the nation. The next slide, please. And this is some examples of what our users say. So Ismi is saying, my internet connection at home is terrible, but Supertext always works. I can stay in touch with family and friends, with my classmates. Today we're being used by people with smartphones as well as with old school phones. Moving on. Can I share my screen? I think it's easier if I can control the slides. Does that work, George? Yes, please go ahead. It's working. You need to sort of enable it, or the moderator needs to enable it. Okay. It was working. It was working a while ago, and your last slide was showing up. So. Okay. My apologies. Here we go. Can minimize. So I recently, we also have a long-standing relationship with APTISI, who we have been working with over the years. And this is when we had the honor of talking about the Swedish education system in innovation and technology in Sweden. Can I? Can I hide this? Hide video panel. Sorry, guys. We also have a partnership with the Scout Association, and we're working to provide a communications platform to support their various projects across Indonesia, and together with Sultan Hamengkubuwono. I don't understand. I'm sorry, guys. I'm not used to this.
We're also working to use Supertext to provide coordination and support of healthcare and the malaria response in Papua, an area that has a lot of challenges in terms of communication with the very large geography and difficult geography and limited telecom infrastructure. So this is from our workshop in Jayapura with my colleague running these workshops during our rollout in Papua. We're working with Indonesian government to help bridge the digital divide. Also working with farmers in Central Java, providing information and tools and technology for communication. So what is Supertext? Supertext is a platform that a communication channel that works on all phones with and without the internet. You can message with it. It's like iMessage, but it works even if you don't have internet. We're today partnered with the major telecom operators of Indonesia, such as Telkomsel, XL Axiata, and Indosat, who we've been working with for many years. When the pandemic comes, and I'm talking to our friends in APTISI and so on, learning and seeing the challenge, we have 30 million students and university students that are challenged to participate in digital learning. Digital learning, I guess, has exploded as a solution in these difficult Corona times. The need and the value of it become much more important, and it's difficult to adopt even when you have access to travel and meet everyone. Today, seeing 50 million students in Indonesia, 8 million university students, we have 30 million potentially with limited access to internet or computers and smartphones across Indonesia. And this is a very, very big challenge. For the young students, when you're of the young age, that's when you establish the habit of lifelong learning, the habits and mindsets and behaviors of learning. And these 25 million children are they're the basis of the future university students. And they are today missing out on the opportunity to build this foundation for higher education. The university students, maybe in Yogyakarta or Jakarta, coverage and internet is available to everyone. But if you come up into the suburbs, the rural areas, or outside Java, the challenge is becoming bigger. And it is our belief that COVID-19 is actually threatening the government's vision of the Golden Indonesia 2045. Indonesia has a great advantage in its large number of the youth, but this advantage becomes very limited if the youth aren't able to meet future job demands. I believe that the most important investment, the highest return of investment society can make, is by improving by education, improving the quality of the labor force, and this starts with the good learning in university and school. So this COVID-19 crisis, where economy is important to protect, but education is also a very important challenge here. But how can we do remote education without the internet? And our vision, my vision for Supertext, is to bridge the digital divide. And we believe we can, we're actually seeing people already on our platform that are using us to enable remote education for those without internet. To provide tools to support blended learning and the upgrading of education methods across Indonesia. Today, many university and teachers in remote areas do not have the means of communicating with students except by meeting them face to face. From the statistics I see, according to the ministry, we learned that 3 million students are affected by the pandemic, and everyone agrees internet is needed into the remote areas. But as the education ministry said in a press conference earlier this May, was that all solutions to tackle this, they're future oriented, and they have to be dealt with by solving the root cause, the bottom of the food pyramid, the issues in the infrastructure. And this will take several years, until 2022 or 2024. However, I and Supertext, we believe we can help and address this right now. We
with the supertext classroom in your pocket concept I wanted to share with you today as an inspiration, and maybe get some feedback from you guys after this conference. That would be wonderful. So providing support for blended learning in universities and to students, also those without internet at home, using our classroom in your pocket concept. The concept is to leverage our communication platform, our social media, and empower suburban and rural areas with limited connectivity. In my estimate, this is approximately 60–70% of Indonesians, or our estimate from our partners, that are affected by limited connectivity, that have a limited bandwidth or cannot afford or access it properly. Seeing students sharing one phone among 10 people, etc., it's quite extreme. So what is the classroom in your pocket concept? It consists of 4 pillars, so to speak. It's the chat group as a classroom for feedback and interactivity. It's the live lessons held in what you could call a Zoom without internet. It's of course not as advanced as this great experience, but it's a more trying to make inclusion for those that cannot participate. Providing regular remote testing of students on a weekly, or monthly, or even daily basis with infrastructure, so that they can do at home live and collect it on this for the teacher live. And tracking the learning outcomes, most importantly, to understand what's working, what's not, who is adopting which methods, and how is that working in the various campuses and schools across Indonesia. Moving to the next slide. So to take an example, to sort of paint the picture, just to give you guys some ideas on what can be done and how this can work. A chat group as a classroom, what does that mean? It's like WhatsApp, but it works without the internet. It's we see people to coordinate, to share assignments, to write and explain difficult topics in the class, dedicated chat room. Students can ask in the chat group to both the teachers and the co-students, and by doing this, they're sharing. This is very much inspired by the model from Finland, where we're seeing similar technology. And this also works on the old phones, also without the internet. It's the live lessons, Zoom meeting without the internet, a dynamic smart conference call, no video. So this is of course more primitive if you don't have video, but when you don't have internet, it does solve a big problem. Students can attend the class and hear the teacher hold the lesson. They of course probably need to have the supporting materials in place at the same time. With dynamic tools in the technology platform to support teaching, for example, muting and unmuting, integrated into the schedule. We've all seen how our kids struggle to join the right class online, and the challenges of the passwords of Zoom and everything. Having all of that removed as a problem, and in addition making it completely free for the students to join, because I believe that education must be available from an equitable way, that it should be available for everyone, not only those that can afford the internet. And this facilitates feedback and dialogue on the topic together with the teacher. And then combining that with the next concept, this is called the super call, this concept, and the testing, where teachers can tailor tests to their students. And the test can be both multi-selector or free text. Very simple tests. It's not the essay tests. It doesn't really work if you don't have a computer and so on. But you can have, this is more to see, are you paying attention? Did you read chapter 7 this last week? This kind of stuff. And teachers can give individual feedback to the students on their test, and at the same time manage, you know, if you're testing 50 students every week and having all that administrative thing run on SMS and an app, or no app, just on the old type phone
Like if you're in Papua, maybe you don't have internet coverage, or if you're in West Sulawesi, then both the teacher and the student need this, depending on their infrastructure situation. Also very important is to track the learning outcomes statistically and visually. So with our platform, once you do the testing and you can do the chatting and the super call, then you can also track the attendance automatically. You can get the overview of each student's performance statistically, both per class, per campus, per teacher, per subject, and compare it to across the country. So that's just a sort of a quick snapshot on some of the things that can be done, leveraging our offline, online communications, social media, edutech platform. So what's next for us? Well, we're ready to support teachers fighting for the future of the golden generation. I believe that we have an opportunity to help and support, if we get it right, to provide infrastructure for free to schools across the nation, to support blended learning without internet, for everyone, those with internet and those without the internet. Combining this with applied examples, leveraging recognized methods for blended learning, that are today based on the Finnish system, today applied in Surabaya and Jakarta. Tracking learning outcomes to see the adoption and drive the change, and use our lessons from our work in Papua with the healthcare system, with the Gerakan Pramuka, and the challenges of doing a massive rollout across large organizations across Indonesia. So that's what I wanted to share today with you. Thank you very much. Pak George, I don't know how to return control here in a good way. Maybe you can just click somewhere. Yeah, thank you, Mr. Martin Jacobson, coming all the way from Stockholm, Sweden. And in Sweden, he's the Mark Zuckerberg of techies in Sweden and Stockholm. So thank you for joining us today. And what Mr. Martin Jacobson shared is that we can do classrooms with the internet and without the internet. So I think that one item there was the classroom in your pocket, right? And that relates to what Dr. Budi Jatmiko has mentioned in his earlier remarks, that there are difficulties from a technology standpoint in terms of the coverage. And I think on the map that you showed prior, the coverage of Indonesia is still mostly 2G, ya? 2G. I think, there you go, there's that map. Jadi kesimpulannya Bapak-Bapak Ibu sekalian, bahwasannya penyelenggaraan jarak jauh ini masih bisa diselenggarakan walaupun tidak ada internet. Nah, kalau dilihat dari tadi yang disampaikan Bapak Martin Jacobson yang sudah lama bekerja sama dengan APTISI, itu bahwasannya coverage di Indonesia memang rata-rata masih 2G ya. Di perkotaan mungkin 3G ya, 3G, 4G, tapi di luar perkotaan cukup di-cover oleh 2G, tapi itu masih memungkinkan. Sehingga tadi itu presentasi Bapak Martin menyampaikan bahwa classroom bisa ke dalam pocket. Dan classroom adalah chat group itu sendiri. Jadi ada chat yang bisa dilakukan lewat 2G dan itu bisa diselenggarakan sebagaimana dari pengalaman tadi Bapak Martin sampaikan di Papua, di daerah Indonesia Timur, dan di berbagai daerah kantong-kantong di mana coverage internet memang belum tercapai. Memang pemerintah ingin mengejar itu, tapi tentunya 70-80% Indonesia masih tidak mempunyai akses internet. Dan seperti tadi disampaikan Pak Martin, bahwa itu tidak perlu kita juga, artinya di seluruh dunia juga sama. Biasanya di daerah-daerah yang di luar perkotaan itu memang di covernya 2G atau tidak ada internet akses. Tetapi tetap memungkinkan menyelenggarakan program pendidikan jarak jauh. Dan tadi solusinya tadi yang disampaikan Bapak Martin dari pengalaman Bapak Martin baik dengan pemerintah daerah di berbagai daerah termasuk di Papua dan juga di Jawa Tengah dan di Jawa Barat,
dan juga dengan kelompok-kelompok pramuka dan kelompok-kelompok pendidikan lainnya. Jadi ada solusinya. Oleh karena itu, terima kasih. So again, we thank you, Martin, coming all the way from Stockholm, live from Stockholm, Sweden. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Dan bahasa Indonesia Bapak juga sangat bagus, Pak. Not like Mr. Ian. Not like Mr. Ian. Still a student, still mahasiswa ya. Masih belajar ya, masih belajar ya. Terima kasih Pak Martin. Jadi Pak Martin, and Mr. Ian McKenna and the previous speakers, kalau Pak Budi masih ada, we're going to have question and answer at the end of the sessions. Yeah. So if you're available to maybe stay live for a while. Now we're moving from Stockholm to Kelantan, Malaysia. Jadi dari Stockholm, Sweden, kita sekarang ke Kelantan, Malaysia. From Stockholm to Malaysia, to Kelantan. Yaitu, our next speaker is Professor Dr. Surya Binti Baba, the Director of Center for Academic Excellence and Development from University Malaysia, Kelantan, ya Bu ya. Yeah. So we are very happy to have you, our colleague, our academic colleague from Kelantan, and she will be sharing, the Malaysian experience and exchange how we can approach blended learning in these times of trouble of pandemic COVID-19. Dengan demikian, I give the floor of the Zoom room to Professor Dr. Surya Binti Baba from Stockholm now to Kelantan, Malaysia. Silakan Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat siang. Terima kasih Bapak Josh Iwan. Distinguished speakers from Stockholm, from across Indonesia. Thank you to APTISI, Bapak Budi, Ketua Umum, and all the speakers, and of course across Indonesia. I happened to browse the participants, Mr. George, and it seems that I saw numbers from across Indonesia. Can you hear me? Yes, we can hear you very well. All right, thank you. Loud and clear? Clear and loud. Thank you. All right. I'm Ibu Surya from University Malaysia Kelantan. And University Malaysia Kelantan is the newest university out of 20 public university in Malaysia. And of course, as a public university, we have to somewhat like follow the framework what have the Ministry of Education has addressed. Yeah. So thank you to APTISI for inviting us from Kelantan. So Kelantan is at the northeast of Peninsula of Malaysia. So the other side of Malaysia Barat. Yeah. So I was given a topic which is something like a very micro level, ensuring quality higher education in a new era. Yeah, that's right? Okay, can I have my first slide, please? The tenets, I have 4 tenets in addressing the issues of quality on the higher education landscape. All in all, I will speak about the fundamental issues, the documentation, the references that we have to address, the framework that be given to us at the higher education landscape, and of course, how we execute it in our institution, and lastly, the take-home message. As you know, Malaysia has invested in higher education, and its expansions is to bring the commitment towards the building a knowledge-based society. Malaysia actually has prioritized quality higher education, but we still face the challenges in producing graduates who are capable of actively participating in building its knowledge-based society. There are a range of policy being designed to support our goal of Malaysianizing its workforce and creating knowledge-based society, especially gearing towards accommodating 4.0 industrial revolution. As we know, at the national level,
we have our Malaysia Educational Blueprint. Can I have the next slides, please? This blueprint comments from 2015 to 2025. We have already ended our first and second wave, and entering the 21st century, 2020, around the world, around the globe, we have abruptly facing a very challenging time, which is the lockdown or the movement control order due to the pandemic of COVID-19. But I see from the positive side, it actually facelift our online learning, Mr. George, actually. You know why? We supposedly, according to our wave 3 in our mission educational blueprint, we only able to cultivate our online or blended learning starting 21-25. All this while is more like the awareness, the practices, but entering 2021 will be the full force. But the pandemic COVID-19 actually has speed up the remote learning, especially the full online learning. So in our blueprint, we actually supported by, I think too fast. Can I have my previous 2 slides, please? In our mission educational blueprint, we have the mission qualification framework, whereby we need to have the accreditation for our academic program. And in 2018, Malaysia Higher Education has produced the framework of Malaysian higher education to accommodate 4.0 industrial revolution content. And of course, we wish to produce a future-ready curriculum to produce and practice the future-proof student, and in terms of bring out the support of blended learning. In Malaysia Educational Blueprint, there are 10 shifts, but I'm focusing on the shift 9, which is a globalized online learning. And it was launched sometime 6 years ago. And during the first period of our MEB, actually, we have emphasized of having about 70% our courses will be on blended learning. But eventually, it started from little numbers and it grew a bigger number from years to years. But pandemic actually has pushed us towards 100% online. And of course, apart from blended learning, missions are very actively involved in producing massive online open courses. And at the MK level, we actually have produced hundreds over MOOC. So what is globalized online learning? It has to be blended learning. And how we achieve this? By launching our MOOC in several area or subject matters. And of course, making online learning as an integral component, meaning that online learning across subject matter. And of course, we need to have the infrastructure that able to address our blended learning and so forth. And I guess every one of us, we have our own definition of blended learning, which I will share how blended learning takes place in our higher education in Malaysia. And globalized online learning, or goal, under the Shift 9 Malaysia Educational Blueprint, has addressed our blended learning become a staple pedagogical approach in all higher learning institutions. Our students will therefore benefit from this robust cyber infrastructure that can support the use of technologies like video conferencing, so forth. And eventually with the pandemic of COVID-19, he has opened up the VC from only normal Skypes into Zoom, into Google Meet, into WebEx, and so forth. Yeah, and of course, MOOCs are another way of globalized online learning to support blended learning. So how do we achieve that?
making online learning as integral component of higher education and lifelong learning, starting with the conversion of common undergraduate courses, either into MOOC or into blended learning that requires about 70% and below our program to establish blended learning model. In the earlier days, starting 2015 or before that, we have our own formula, which I think there's some similarity with Bapak Budi just now. Our Ketua Umum APTISI just now has addressed in his Prinsip 3, whereby the common of blended learning mustn't exceed 80%. So in our nation context, our blended learning is between 30 to 70%. So we have some similarity what we have practiced in Malaysia and also Indonesia, but I guess it also being practices around the world. So in addressing all this, and we mustn't forget about the new era whereby we stepped into the fourth industrial revolution, and Malaysia higher education has actually provided the framework into humanizing higher education. That's why I have addressed earlier that higher education actually has changes the landscape from the conventional way of teaching and learning into a future-ready curriculum with a multi kind of delivery, with and we have been supported with alternative assessment, and we have to review our curriculum into looking at the future-ready curriculum so that we're able to produce future-proof students. So this is something that Malaysia has in addressing. So, but coming back to e-learning, yeah, our concept of e-learning should be in blended, should be interactive in content. So we have online activities and we have online assessment or e-assessment. And of course, we embrace a social media approach. I think for Malaysia's in Malaysia context during pandemic, which we have gone through, in Malaysia, there are areas that we can't get through, especially in Sabah and Sarawak, which is in Borneo land. And of course, there are places in remote area that there is no network. So social media, especially using WhatsApps, using Line, there are some benefits of using it. So of course, e-learning is something not is an essential, especially when we face during our pandemic. Well, to embrace and addressing e-learning and blended learning, our higher education has provided the policy, as what we call as Dasar E-Pembelajaran Negara. Yeah, so you can download the Dasar E-Pembelajaran Negara, or we have the acronym as DEPAN. So this is a national e-learning policy that guides us. Yeah, however we execute our blended learning, online learning, full control of online and so forth has been addressed fully within the framework of our DEPAN. So if you can see there, our MEPTA is the main organization or association of e-learning council, e-learning council of public university. Apart from that, we have been supervised or we have been guided with various and several guidelines. For example, e-learning guideline for Malaysian higher education institution. So all these guidelines actually able us to conceptualize the best principle that we're able to execute in our workplace or in our own higher education, our higher education institution. And to address fully on blended learning, Malaysia has moved into what we call as pembelajaran teradun gantian. In Malaysia, blended learning we call pembelajaran teradun, and there are another phrases that gantian, meaning that it is substitute. Before this, we have blended learning supportive, whereby we address
on the formula of 732, whereby we have 1 synopsis, 7 material, 3 activities, and 2 assessment. As long the courses has achieved that formula 1732, meaning that is already in the framework of blended learning supported. But earlier in January 2020, we actually has some kind like anticipate something might go on, might happen, but we actually has proposed. I'm the team of the MEPTA, and we have produced the outline of guidebook for pembelajaran teradun gantian, or the guidebook for the blended learning substitute, where there is a formula of 70-30, 40-60, or 50-50. That formula actually able us to strategize our communicating or our interaction with the student within the 14 weeks of our semester. We're able to see whether 4 times online, or 10 times face-to-face, or 6 times non-face-to-face into 8 times face-to-face. And of course, if we go until 50-50, meaning that there will be 7 times face-to-face and 7 weeks non-face-to-face. So that is the formula that has been carried out under the purview of blended learning substitute. So this is our practice now. But during pandemic, we have totally changed from substitute into full online learning or remote learning. Apart from that, we also have to follow the framework of our program learning outcome, where I am the head of the OBE Malaysia, where we come up with a book to help our academician into putting our learning outcome in place, in drawing or in developing our academic courses and so forth. And of course, there are 5 clusters. The importance of cluster 3, next slide please, on functional work skills. And this is something new that we have addressed the important or the essentials of digital skills. Yeah. So under the digital skills, we have come up with 5 dimensions, for example, social media, global networking, digital skills, and so forth. So these are the important references, framework, blueprint that we have to address in conceptualizing and drawing to develop our curriculum for our academic programs. And of course, if I could recap the national initiatives that we have to address, or national initiative that has been geared by the Ministry of Higher Education under Department of Higher Education of Malaysia, we have the blueprint, we have a specific shift addressing globalized online learning from 2015. And we also have the councils of e-learning public universities, and I have addressed before that we have numbers of books, framework, blueprint, guide, and so forth. And interestingly, we have been competing or we have been sharing our product, our innovation from our courses or from our blended learning in our yearly carnivals and competitions. So it has been happened since 2014, and it marks 5 years last year, which is a very interesting, whereby hundreds and hundreds of innovative product on e-learning has been shared during the International University Carnival. And of course, to ensure the quality of our blended learning, there are monitoring and evaluation by our own institution, and of course from the higher education at the ministry level. As we know, the custodian of blended learning or the e-learning in Malaysia
actually being monitored or being governed or being supervised by the Malaysian E-Learning Council from the public university that we call as MEPTA. So MEPTA actually has made a major role or the vital role in ensuring that blended learning that has been addressed in our policy, in our blueprint, should be done in accordingly to the wave in our blueprint of Shift 9. And of course, we have a MOOC that is being going fantastically. MOOC measure open massive open online courses whereby it is either it can be done individually, or it could be also a material or resources for blended learning. So it can be done both ways. And within that, we have the e-learning Malaysia Higher Education upon all. We have a lot of references that we are able to follow. And as I've addressed earlier, we have the International University Carnival of E-Learning. And of course, all these are very important to ensure the quality of our blended learning or online learning being addressed from time to time. So the moment of truth, actually, I will have the subsamples of UMKW. Can I have my slides in front, please? Okay, UMK has achieved tremendously in addressing, in executing blended learning at the our institution. And of course, it started from 30% in 2014, 15, and eventually in the reporting January 2020, UMK has reached up to 94.5% of courses offered, which is about 408 courses for that semester. We have achieved a handsome number or handsome percentage that most courses, a majority of courses actually already on blended learning, because it started gradually from 2014, 15, 16, 17, 18, and 19. Why? How? So how do we execute at the micro level? At UMK, blended learning has their own pillars. So we have addresses the three important pillars in executing blended learning. One, which is very important, is e-learning governance. So the e-learning governance is the custodian of ensuring the quality, the execution, the practices, the development of blended learning takes place. And of course, there are monitoring and evaluation every semester, every year for ensuring that we addressing blended learning in our courses offering. And of course, without infrastructure, this can't happen. So we develop our own platform using the Moodle. And of course, this is very important because our LMS, learning management system, are very current, very relevant, and people saying about platform which is 3-in-1, 4-in-1, but our e-learning platform or our learning management system is 7-in-1. So during the pandemic, we try run the LMS, or we call it as e-campus in a smart way, because we have already in a good momentum in addressing or in executing blended learning at UMK. And very importantly, one of the major pillars of blended learning at UMK is the CPD. So if I could share, can I have the next slide? So of course, the Vice Chancellor, Professor Dato Technologist Dr. Nur Azizi Ismail is our patron, and our Deputy Vice Chancellor Academic and Internalization, Professor Rafi, is our advisor, and I am the Director for Center of Academic Excellence and Development, supported by Head of Unit Innovation and E-Learning. Ironically, the e-learning governance have consisted
and be supported by the e-campus experts. Yeah? We have the e-learning facilitators, which were doing tremendous and fantastic job during MCO, during our lockdown recently. And they are the mover of the UMK. And of course, we have our subject matter expert for our MOOC and massive online open experiential. I would like to share a little bit of our eCampus, whereby this eCampus is 2.0. The eCampus actually consists of latest Moodle version 3.8.1, and we have social media embedded, and of course we use our Google integration login. Of course, student able to use mobile. So this is coincidentally that when we face the pandemic, not everyone, when we run up our survey at very early of our lockdown on 18 March, we immediately post a survey to our 9,500 students, and we able to capture about 60%. Eventually, we have the statistic that about 2,000 out of 9,500 our student hasn't got full 5G. And of course, like Malaysia is smaller than Indonesia, but still with 2,131 students who are unable to be reached out due to the coverage. So we have reached out our students using our social media, using SMS, using our normal posting and so forth. But eventually, 3/4 of our students can be reached, but the network is still sometimes incapable of capturing, especially in doing the teaching and learning as synchronous mode. Of course, our eCampus are very much new facelift by having e-attendance online, by having chat, all the substantial tasks is done on our own homegrown platform. I would like to share during the facing the semester. Before we started our semester, which has been closed down for about a month, we started our lockdown was in 18 March, but we started we continue our semester on the 26th of April. We able to have 48 series of CPD. This is very important. And you see the support of our e-learning facilitators from every faculties, from every campuses is tremendous. So this happened because UMK has numbers of young lecturers. Our average of our lecturers is around 35 years old. So despite we have no worries about distributing or executing our e-learning fantastically. And of course, after the 9 weeks of our full online, we able to capture kind of assessment being doing online. So we are still ongoing of our CPD series 2 with assessment series by expert. So before our semester started, to continue our 6 to 14 week, we have within 15 days, we have 48 series. And after finishing our final assessment, we're able to capture about 12 types of assessment. Of course, within 408 subjects, we're able to capture around 28 kinds of e-assessment, but these are the experts that will share their experience in conducting e-assessment online. And of course, there are some rules and regulation and the do's and the don't, what to do the assessment online. So on the implementation of UMK level, we have to go according to our national accreditation
standards. So under the purview of Nation Qualification Agency, what we call as MQA, there are areas that we have to follow under the Code of Practice for Program Accreditation. So the Area 1, the Area 2, the Area 3, Area 4, 5, 6, 7, the area in our Code of Practice of Program Accreditation has emphasized on how we execute, how we deliver, how we assess our student, and how do our courses accommodate with our niche of the program. So the how-to that we have addresses in our institution, of course, we have to address standards for quality purposes. Can I have my slide in front, please? So we address standards for quality purposes. We have our provisional accreditation. We have to have our full accreditation and of course curriculum review. These are the important part where standards has to be followed. And how do we execute at the micro level, at the institutional level? So we have our documentations of academic program according to MQA standards, and of course with the purview of the professional body standards. And of course our blended learning, our blending has addressed and disclosed in our table 4, which I will share the practices of our SLT, our course learning outcome with constructive alignment and so forth. I'll share in a while. So importantly, to secure the quality of courses offered in our institution and across national in Malaysia, we have to address important element in dealing with the program, dealing with the courses offered. So of course, everyone of us here have strong knowledge about the constructive alignment in making sure that our learning outcome has to have a proper assessment being addressed, and the delivery should be accommodated with the assessment and also learning outcome that we have to map out it. And of course, there are some differences, or there are kind of student learning time that should be takes place when we go for online learning compared to the conventional way of teaching or on the face-to-face. So we either go for synchronous or asynchronous, which has been addressed by Bapak Budis before this. So can I have my slide in front? The constructive alignment, which has been addressed by John Biggs. This is very important to ensure the quality of courses offered has to address the learning outcome, the assessment taking place, and delivery of the method of delivery. So this has to take account whereby the method of delivery is very important. I think you have skipped quite a lot. This is quite far actually. I would like to share how we secure our quality in addressing our blended learning at higher. Can I have my constructive alignment slides, please? This is quite far. Please, the admin. Mr. George, can you hear me? Yes, I hear you. Mohon admin. Admin itu PowerPoint Ibu Profesor Dr. Surya. Sangat ke depan. Boleh tak pergi ke konstruk ya, selepas ini? Okay. Okay, alright. Seterusnya. Okay, at UMK, the guideline has been addressed in our book. We produce our teaching. I'm sorry, what page? What slide? Okay. What slide? Can you look at constructive alignment? So these are the important page so that I can share how we secure quality. Can I have before slide?
far in front actually. Can you share the slide, please? Can I have the slide, please? Okay. While waiting for the moderator or the admin putting my slide on track, I would like to share the quality of how we execute our blended learning should be designed properly, especially in looking into the constructive alignment between course learning outcome, which I've shared in this PowerPoint. We have to map our course learning outcome that we have to map on the assessment and delivery method. So for example, that course securing 25% or 20% of time SLT of the student. So the weightage is 25%, then how much time the SLT should be given on that particular learning outcome. So MQA, the Malaysian Quality Agency, actually has a framework whereby the quality should be addressed in our table 4. If I could have that table 4, which is very important because it addresses constructive alignment, but also we're able to detect what is the SLT given for each topic, and if this synchronous, how much time be given for synchronous and how much time be given to asynchronous. So in this table 4, we actually addresses the learning time for the student to undertake their classes online. So there are some percentage that we have to follow, that we have to address in ensuring that a student is not burdened with the overload of online and also on the face-to-face. So of course, from time to time, my team, we always improve our whatever guideline come from the ministry. We have to customize our academician and how we customize or personalize our lecturer into our material resources so that we are being guided. And of course, we need to achieve the fully online or fully blended learning. So these are the book that we have designed, we have shared with all academicians to ensure that they are at par, they are on track in delivering their assessment, in delivering their activities. Actually, I would like to share our student performance from our designing of constructive alignment of our courses. There are a spider web that being reported for each individual student. And of course, from that performance report, we able to come up with learning analytics. This is something that we addresses the 4th IR on the big data, on the machine learning, so that each student were given their performance from semester 1 until they finishes their study. So if I could get that page, Mr. Moderator, it will be very interesting that how UMK has come to a stage that we're able to identify student progress from each semester until the end of their study, that they know and they're able to identify, they're able to detect, they're able to address what their performance are like. I think it's too far actually, it's already quite far. Can I move back? Can you move? All right, so this is what UMK like on the MOOC development. We are very fortunate. Our academicians are very awesome, are very fantastic in developing numbers of. This is one of what I have produced, qualitative research MOOC for the postgraduate. Yeah? So of course, we
the MOOC is one part of our important material, not only for blended learning, but also for addressing the student need, whereby if the student are on asynchronous mode, they're able to download, they're able to review, they're able to revisit, and of course, the full MOOC are able to give some assistance and support to the student learning and engagement. Can I have the next slide, please? And UMK right now, due to our engross and our excitement in producing MOOC, likely this year we able to offer numbers of MOOC that we have accumulated from 2015 and so forth. Yeah? So in addressing the quality, we do the check and balance. Those being so innovative, we offer a platform to compete or to share their innovative product throughout the semester that they have undertake. And we have our teaching, enhancement, learning, and innovation carnival. So if I could share, UMK has very proud to say that each year, from year to year, we have gained and back numbers of goal, and we achieved 2018, 2019, the most goal during our national or international university carnival of e-learning that has been organized by Higher Education Ministry under the Department of Higher Education at the ministry level, and also the MEPTA, the Council of E-Learning Director of E-Learning in Indonesia. That is where the carnival has taken place, and we're able to share what we have done throughout the year from time to time. So of course, apart from that, we also engage ourselves, not only producing the material resources, innovative outcome, and so forth. This is a TELIC that I have mentioned. We will have our TELIC 2020 in October that I hope many will participate in our UMK TELIC, and I am welcoming numbers from Indonesia and throughout the world that learn from us how we back most goal from 2018, 2019. And of course, this year, the TELIC, the IUCEL at the ministry level will be carry out a reschedule next year since the pandemic. So we will have our TELIC in 21st September later on. Apart from all resources, we were also very enthusiastic to share our work in our publication. So if our participant would like to read further on how blended learning has takes place at the Ministry of Higher Education in Malaysia, we have produced numbers of publication on Scopus and ISI. So these are the team that I was with that come up with a high impact publication. Yeah? So numbers of publication actually from what we have studied throughout the years in producing. In fact, on the 18 and 19 August recently, UNISA, UNUSA from Indonesia has co-organized with UMK, the International Conference on UMA, the Digital Innovation, Humanities and Economy that takes place. We able to share our finding that triangulated from survey, from 9 weeks reporting and our e-assessment analysis. We came out with MCO, teaching and learning online blended learning that took place from March to July 2020 that we shared in ICU Indonesia last 2 weeks. Yeah? Now, what we have captured
at the institutional level, the main objective is, of course, always ensure the quality of our blended learning much very close to what a blueprint guideline our policy has addressed. So much activity has been conducted. We have moved from normal blended learning into blended learning substitute with the formula of 30-70, 40-60, and 50-50. And we allow, since everyone able to be online, so we allow, this is the one, we allow teaching and learning online until 50-50 or more than that to be carried out. Of course, we have courses, we support our academician with numbers of continuous professional development to reskill, to retool, and to address areas of gaps that need to be supported. Not only the material, the resources, but we have also the faculty e-learning support to handhold our academicians who are still needing the support, and also to improve their online learning experience and skills. Apart from this, what we have addressed from the national document, we also produce our own policy on learning, teaching and learning online. And of course, there are new things that we have to address. In addressing teaching and learning online, it's not as simple as we think, because you need to change the way we teach, the way we do assessment, the way we deliver. And of course, at the final part where we carry the final assessment, we need to develop our own proctoring. Yeah, I know there are numbers of proctoring that being very much in the market, but UMK are very fortunate that we develop our own proctoring. So this is the analysis that I've done throughout our 3 weeks of final assessment. So this is ongoing, and of course I can share the webinar throughout from 23rd August to 17 September, so still ongoing. Yeah? So there are numbers of e-assessment, open book test, e-portfolio, infographic, video presentation, case study, final project, presentation online, assignment, and also quiz. So from here, we have conceptualized a series of CPD on e-assessment. I addressed earlier on the proctoring. Our e-learning team of eCampus has developed our own proctoring so that this can be done during our online assessment. So proctoring meaning online invigilation. So we are lucky that our e-learning team able to secure the proctoring online. So one way to check and balance our online delivery, so we are developing online learning scorecard. So we have the KPIs, key performance indicator, to check on our own delivery, peer assessment, student engagement, infrastructure, to ensure the online learning vital and essential. So last, I would like to share the success story of our e-learning, our blended learning at UMK. Of course, UMK has stood highly at the national level. We have achieved 2019 at a very high percentage, and almost 94.3% that subject being delivered online with blended learning formula. And of course, with the pandemic, everything turned into full online or PDP remote learning. And with blended learning, we able to secure several national and international awards. For example, we received the Minister Award 2018
blended learning in MOOC. You see, I'm the elderly here, but I'm surrounded with the young ones. So you see numbers of UMK staff are very young, which is very interesting. Yeah, and of course we gain our achievement from 2016. We achieve a goal. Then 2017 IUCEL, we get another pieces of goal. And of course, coming to 2017, 2018, we receive numbers of goal increases. And of course, 2018 and 2019 was the best part, that not only we have the outstanding e-learning product, but we secure the most goal among universities, private university colleges, national and international universities, private and public university. So I myself received the best facilitator award, and my partner, our partner also received the best mobile awards, apps award. So UMK has backed the most goal during the IUCEL 2019, but 2020 has been rescheduled to 2025 next year. And of course, with the quality that we maintain, we sustain the quality, UMK has been appointed by Erasmus e-learning project, MEDLIT project. 2016-2018, we have been the consultant for Asian partners, Thailand and Vietnam. So we also has organized for International MEDLIT Media Literacy Conference 2018. This is our partner, the Asian countries like Thailand, 4 universities from Thailand and Vietnam, and also from Zeppelin, Germany, Vienna University, and also Open University of Netherlands. So we are the consultant for MOOC development in Thailand, Chulalongkorn University and Suvarnabhumi University in Bangkok. And this is our product where we administer and consultant to the Vietnam, the Academy of Journalism and Communication of Hanoi, and also University of Science and Humanities at Ho Chi Minh. So, so ensuring the quality is to translate the national blueprint, the national framework, the national policy, the national guideline into our practice in our institutional level. So securing all those relevant and vital essential document, we're able to direct our blended learning, online learning in a proper manner. And of course, it's not only for UMK, likewise, but also for the needs of a national agenda. And of course, we want to fly higher at the national and international level. So for those interested, this is our official website, and the center that I led now is the Center for Academic Excellence and Development. So there are a lot of important material that we have shared in our website. For that, Mr. Moderator, Mr. George, I give back the floor to you back, and I'm happy to answer any question after this. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Thank you, Professor Dr. Surya Binti Baba from University of Malaysia, Kelantan, all the way from Kelantan. Yeah, welcome. So, thank you very much. Now I've been given information from APTISI headquarters that we have here today from the Ministry of Education and Culture from the Republic of Indonesia, the distinguished Director of Learning and Student Affairs from the Higher Education Directorate of the Ministry, Professor Dr. Aris Junaidi is now on board. Ya, bersama-sama kita, terima kasih telah hadir bersama-sama kita Profesor Aris Junaidi, Direktur Pembelajaran dan Kemahasiswaan, Direktorat Jenderal Kementerian Pendidikan dan Budaya. Dan sebelum Prof. Aris nanti menyampaikan kebijakan pemerintah, khususnya dalam konteks blended learning dan online learning di era pandemi COVID-19 ini, mohon izin kami laporkan kepada Bapak. Pertama, di dalam partisipan pada hari ini ada lebih dari 400 partisipan dari Aceh sampai Papua, dan juga hadir para pembicara dari Stockholm, dari Kelantan, Malaysia, Stockholm, Swedia, dan dari Irlandia. Dan tadi sudah dibuka oleh Ketua Umum APTISI Bapak Dr. Budi Jatmiko.
Dalam konteks pembicaraan siang hari ini, sebelum nanti Bapak menyampaikan arahan dan pemikiran dari Bapak, mohon izin kami laporkan bahwa telah beberapa topik telah berkembang. Pertama dari sambutan Bapak Budi terkait dengan kesiapan kampus-kampus, khususnya perguruan tinggi swasta di seluruh archipelago Indonesia ini di dalam menghadapi era PJJ, ya, era blended learning, era online learning, dan segala tantangannya. Ya, tentunya tantangan terkait dengan teknologi dan kemudian juga metodologi pembelajaran. Yang kedua juga tadi sudah disampaikan oleh Bapak Ian McKinnon terkait dengan aspek teknologi dari infrastructure digital, dan beliau menyampaikan bagaimana konsekuensi dan dari sisi infrastruktur teknologi yang diperlukan. Dan juga tadi disampaikan oleh datang onboarding dari Stockholm, Sweden, mitra dari APTISI, Bapak Martin Jacobson, CEO dari Supertech Sweden, yaitu beliau menyampaikan bagaimana cara kita bisa memindahkan classroom ke mobile phone walaupun di daerah-daerah yang tidak ada akses internet. Ini merupakan mungkin solusi dan inovasi, dan bahkan juga bagaimana bisa mengikuti learning outcomes. Nah, tadi sebelum Bapak tadi hadir bersama kita Profesor Dr. Surya Binti Babah dari Universitas Malaysia Kelantan yang memberikan comparative study bagaimana di Malaysia menjalankan blended learning dan online learning, dan juga kembali lagi learning outcome. Saya kira ini merupakan satu isu, ya, bagaimana kita memonitor daripada dampak dan pembelajaran bagi mahasiswa dan siswa kita, dan juga dengan tantangan teknologi di daerah-daerah yang memang tidak ada akses internet. Demikian Bapak laporan dari kami terkait dengan perkembangan diskusi pada siang hari ini. Dan selanjutnya Bapak nggih monggo bisa dalam bahasa Indonesia, ada juga beberapa ya peserta yang dari berbagai negara yang menggunakan bahasa Inggris. Kami persilakan. Mana aja yang nyaman buat Bapak. Ya. Dan tempat kami persilakan. The Zoom room is yours, Profesor Aris. Ya, terima kasih banyak Pak Jos Iwan Marantika, MBA. So thank you very much. I'm glad to be here and have one floor with all the speaker, distinguished speaker, Prof. Surya, Pak Ian, Pak Martin. Yeah, great to see all you here. So please allow me to speak in Bahasa since all the participants are from Indonesia, and I would like to talk about our policy, the Ministry of Education policy in the new era, new life for the online learning position. So please allow me to present our PPT. And also, of course, my best friend, my colleague, Pak Budi Jatmiko. So thank you for your invitation and nice to all of you here. Bapak Ibu yang kami hormati, mudah-mudahan kami akan menyampaikan kebijakan dalam 20 menit ya ke depan. Ini terkait dengan bagaimana perguruan tinggi harus menyiapkan di dalam pendidikan pembelajaran daring di new normal ini. Ini adalah kebijakan yang kita ambil sejak bulan Maret, di mana dimulai dengan surat edaran Bapak Menteri, Mas Nadiem Makarim, bahwa semua institusi pendidikan tinggi di Indonesia yang jumlahnya 4.800, ya, baik negeri maupun swasta, ini harus melakukan work from home, melakukan study from home, dan melakukan online learning. Jadi ini policy yang saat ini kita jalankan, diperkuat dengan SKB 4 Menteri. Nah, semua pembelajaran jarak jauh ini tertuang di dalam peraturan Menteri, Ministerial Decree Number 7, 2020. That this online learning is including here is from the university and also from the study program and also for the subject matter. So inilah ruang lingkup dari PJJ yang ada di Permendikbud. Jadi perguruan tinggi boleh menyelenggarakan pendidikan jarak jauh, program studi, dan juga dalam bentuk mata kuliah, yaitu pembelajaran daring. Yang saat ini sampai nanti Desember 2020, semua perguruan tinggi harus menerapkan pembelajaran daring ini.
Nah, Bapak Ibu yang kami hormati, sesuai yang sudah Bapak Ibu ketahui bersama, bahwa kita sudah mulai merintis adanya MOOC Indonesia MOOCs ini ya, yaitu dengan program SPADA atau sistem pembelajaran daring. 2014 merupakan rintisan baru, di mana saat itu baru 6 universitas yang bergabung dengan sangat-sangat terbatas, ada 240 modul pembelajaran, diikuti 4.200. Kemudian rintisan itu kita lanjutkan mulai uji coba awal di 2015, kemudian diseminasi dan implementasi itu baru di 2016, kemudian kita lanjutkan di diseminasi alih kredit, ya kredit earning, itu sudah ada 48 universitas, di mana saat itu ada 10.575 mahasiswa, dan kita scaling up yang modulnya hanya 240 menjadi 1.040 modul. Dan kemudian puncaknya ini adalah di 2018, di mana kita tahu persis ada puluhan bahkan ratusan ribu ya guru dalam jabatan yang karena peraturan pemerintah dia harus mengikuti pendidikan profesi selama 1 tahun sebelum ikut uji kompetensi untuk mendapatkan surat izin pendidik ya, sertifikasi ya. Nah, di saat seperti itu maka kita menyelenggarakan dengan platform SPADA ini 100 ya, kita mulai dari 17.000 guru yang dalam jabatan di mana sudah mengajar tapi belum mempunyai sertifikat, itu kita lakukan RPL, rekognisi pembelajaran lampau, dan melakukan hybrid learning. Hanya 1 semester ya, akhirnya dia bisa ikut uji kompetensi dan mendapatkan sertifikasi. Jadi ini merupakan satu terobosan yang luar biasa ya dengan hybrid learning. Ya, ini untuk guru-guru dalam jabatan dan sampai sekarang masih berlanjut. Nah, inilah kemudian SPADA ini sekarang menjadi satu keharusan, menjadi situs pembelajaran yang diikuti oleh ribuan ya perguruan tinggi dan mahasiswa kita. Ya, jadi kita expansion bahwa ini harus dilakukan pembelajaran dari rumah. Nah, kita ketahui bahwa SPADA ini adalah Indonesian MOOCs ya, yang kita inisiasi 2014, merupakan satu agregator. Sekarang sudah ribuan modul yang ada di services ya. Ini sumbangan daripada individu, dari dosen, dari perguruan tinggi, dari program studi yang lolos di dalam quality assurance oleh tim yang kita lakukan. Once module accepted by quality assurance person, then be launching as a services, as a open content, as a open courses, as a online courses. Jadi inilah yang kita launching saat ini sebagai situs-situs pembelajaran online yang nanti bisa dipakai oleh mahasiswa, oleh dosen, oleh guru, oleh perguruan tinggi, bahkan oleh masyarakat. Ya. Jadi situs ini kita bebaskan dibuka secara open. Ya. Nah, ini sudah ribuan yang kita launching saat ini, dan mahasiswa kita itu ada 2 pilihan kalau di situs pembelajaran kita. Kita mempunyai SPADA, kita mempunyai kuliah daring, ini bagi perguruan tinggi yang memang online resources-nya, LMS-nya itu masih terbatas. Maka kita dorong, di samping SPADA, gunakanlah kuliahdaring.kemdikbud.go.id, di mana di situ itu kerjasama dengan Google Classroom, salah satunya, itu sudah ada 11 program studi di situ, yang bisa diikuti, diakses oleh dosen maupun mahasiswa. Belum lagi di kuliah daring ini, semua perguruan tinggi yang sudah mempunyai modul online, maka dimasukkan di kuliah daring. Jadi kita punya 2 situs pembelajaran online, SPADA dan kuliah daring. Nah, kebijakan Kemendikbud itu kalau bisa tidak hanya tergantung dari Indonesian MOOC saja, tapi juga internasional MOOCs. Ya, ada edX, ya ada Coursera, dan semuanya. Gunakanlah situs-situs ini untuk belajar, ya, untuk mengambil mata kuliah, sehingga nanti akan mendapatkan kredit earning, ya, yang kita fasilitasi. Bahkan kita saat ini sudah bekerja sama dengan Amazon, dengan Cisco, dengan Huawei. Ini untuk mengakomodir kebijakan kampus merdeka. Ya. Jadi misalnya contohnya yang saat ini sedang berjalan, ini dengan Amazon kita itu membuat 3 semester kegiatan yang dengan Amazon.
Satu semester adalah pembekalan teori, ya basic knowledge yang diberikan. Semester kedua itu berupa project independen yang nanti dikerjakan. Semua mahasiswa yang ikut program ini akan mendapat sertifikat internasional. Ya. Kemudian yang semester ketiga dia akan magang di industri-industri BUMN yang sudah kita tetapkan. Ya. Sehingga begitu lulus 3 semester di luar kampus, ya itu mahasiswa langsung akan mendapat pekerjaan, ya dia akan langsung diterima di tempat mereka magang. Jadi ini adalah satu terobosan yang merupakan kebijakan Kemendikbud kita. Nah, tentu saja kita mempunyai 6 kebijakan policy dari kementerian, tadi sudah kami sampaikan. Pertama adalah SPADA, situs pembelajaran kita. Kedua adalah kuliah daring. Kemudian kita membebaskan, memberi paket-paket internet yang murah. Bahkan nanti untuk 4 bulan ke depan, semua dosen, semua mahasiswa yang memerlukan pulsa, kita supply. Ya. Jadi saat ini sedang verifikasi semua mahasiswa kita ya di Indonesia yang memang memerlukan bantuan pulsa, silahkan mengupdate datanya melalui pangkalan data pendidikan tinggi. Bahkan dosen pun yang memerlukan bantuan pulsa, silahkan mengupdate datanya di pangkalan data pendidikan tinggi. Kemudian data-data tersebut setelah diverifikasi oleh perguruan tinggi, di-approve, kita berikan ke provider. Yang nomornya nomor Excel diberikan ke Excel. Yang nomor-nomornya D3 diberikan ke Tri. Ya, jadi nanti provider akan mensuplai selama 4 bulan ke depan. Jadi ini terobosan yang luar biasa. Kita juga mengakomodir kredit transfer, kredit earning. Jadi mahasiswa pun walaupun dia stay at home, dia bisa mengambil mata kuliah di perguruan tinggi yang menawarkan online. Ya, itu kita berikan hibah. Ya, dan yang terakhir juga bahwa kita telah melatih 110.000 dosen ya untuk memperkuat pemahaman tentang PJJ. Bagaimana melakukan PJJ, bagaimana menyiapkan modul, membuat animasi, melakukan assessment. Ya, itu semuanya kita latih. Dari mulai substansi, mulai pedagoginya kita latih. Ya, selama 2 bulan penuh. Ya, jadi ini yang sudah kita lakukan kebijakan dari Kemendikbud. Nah, tentu saja berbagai kelemahan kita tindak lanjutin. Ya, kalau daerah-daerah yang kurang, kita mempunyai kampus mengajar, kita suplai mahasiswa-mahasiswa kita di mana dia berada untuk membantu yang mahasiswanya kekurangan jaringan, ya tidak ada jaringan. Jadi datang melakukan semacam bimbingan belajar. Ya, biaya akses kita berikan, konten materi kita berikan hibah untuk selalu menambah modul-modul yang ada di SPADA maupun kuliah daring. Nah, ke depan, Bapak Ibu yang kami hormati, selain semua situs pembelajaran, ke depan kita akan mengoptimalkan peran ICE Institute ataupun Indonesia Cyber Education Institute. Ini merupakan marketplace online courses. Ya, ini adalah resources for e-learning, di mana resourcesnya itu bisa disumbangkan oleh perguruan tinggi yang sudah punya online. Nah, ke depannya sebagai marketplace, ICE Institute ini mempunyai list of degree. Dia juga mempunyai list of courses. Sehingga mahasiswa itu tinggal memilih dia mau gelar apa, ya. Dia mau daftar mata kuliah apa, ya. Kemudian membayar tuition fee, dia mengikuti learning prosesnya, kemudian dia akan mendapatkan pengakuan, ya. Kredensial, ya, dia akan mendapatkan ijazah, dia akan mendapatkan pengakuan sesuai dengan gelar yang dia ambil, sesuai dengan prodi yang dia inginkan. Nah, kedepannya ini untuk generasi-generasi milenial ini akan menjadi cocok, ya. ICE Institute sebagai marketplace. Jadi lebih flexible learning, ya. Freedom of learning. Jadi generasi milenial ini bisa belajar anytime, anywhere. Anybody can access, anybody can gain knowledge, ya. So ini akan meningkatkan APK kita, ya. APK kita yang saat ini sekitar 33, kita dorong dengan adanya ICE Institute, harapannya akan meningkat dengan drastis, ya, karena semuanya bisa meningkatkan kompetensinya, ya, melalui ICE Institute ini.
Nah, ini nanti jadi fungsi dari ICE Institute itu hanya verify, ya, curate and register online courses-nya, kemudian manage online. Jadi mahasiswa yang mengambil degree, mengambil courses tadi, ini ada galerinya, kita memanage online-nya, memanage records, ya, learning experience yang didapat oleh mahasiswa tadi, kemudian sertifikasi. Ya, ini proses yang kita kembangkan. Ini hanya posisinya dia di mana institut itu di antara yang supply dan demand driven. Karena generasi milenial kita dengan melihat situasi yang saat ini maka demand driven-nya lebih besar. Makanya kita berikan launching sebagai ICE Institute ini. Penjaminan mutu saya kira ini menjadi concern kita bahwa intinya bahwa learning outcome pembelajaran melalui online maupun face to face ini tidak boleh berkurang. Intinya bahwa misalnya satu prodi itu full dilakukan satu online courses, maka CPL-nya kalau itu dilakukan face to face dengan online harus sama, ya, capaian pembelajarannya sama, tidak boleh berkurang. Ini inti daripada quality assurance. Dan kita harus mendukung quality assurance itu dari institusi, dari sarana prasaranya, dari IT-nya, dari proses pembelajarannya, dukungan dosennya, pemahaman tentang IT, mahasiswa, pengembangan modul, ya, sampai ke assessment. Ya, assessment ini semuanya dikontrol melalui proses penjaminan mutu. Intinya penjaminan mutu ini harus dilihat dari mulai kontennya, kemudian proses assessment-nya, kemudian dialognya, diskusinya, dialog antara tutor dengan mahasiswa, dosen dengan mahasiswa, dan sampai ke proses assessment-nya. Sehingga itulah yang saya kira yang paling penting, dan perlu kita ketahui tadi kami sampaikan, kita membebaskan situs-situs pembelajaran, kita memberikan paket internet yang murah, kita memberikan bantuan pulsa, bahkan kita memberikan, untuk diketahui Bapak Ibu, kita memberikan 400.000 subsidi untuk biaya kuliah untuk era pandemi ini. Untuk perguruan tinggi swasta itu ada 60%, untuk perguruan tinggi negeri itu 40%. Jadi ini semuanya diberikan. Dan nanti untuk 4 bulan ke depan, ya, sampai Desember nanti diberikan bantuan pulsa. Jadi upaya yang dilakukan saya kira tidak kurang-kurang, ya, untuk di era pandemi. Saya kira itu Pak Jos sebagai sharing kami, mudah-mudahan bermanfaat, dan kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Prof. Faris Junaidi. Prof, kita masih ada tanya jawab, masih berkenan hadir untuk tanya jawab? Mudah-mudahan saya masih bisa bergabung kira-kira 10 menit gitu Pak Jos. Oke, siap. So we're going now into question and answer, and Professor Junaidi is able to participate in the first sessions. So we will direct the questions to Professor Junaidi and then to our other colleagues from Sweden, Ireland, and Kelantan. So ada pertanyaan Prof di sini dari Ibu Aisti Febliza dari Universitas Islam Riau, all the way from Riau, Sumatera. Yaitu bagaimana solusi untuk pembelajaran daring bagi mahasiswa yang berada di daerah terpencil, dikarenakan sebagian mahasiswa tinggal di daerah yang belum memiliki listriknya, itu mungkin kenyataan yang ada seperti itu, dan sehingga hanya bisa menggunakan genset pada malam hari. Dan ini ditujukan untuk Prof dan semua pembicara. So this question is from Asti Febliza from the University of Islam of Riau for Professor Junaidi and the other speakers, related to what is the solution of teaching and learning for students that live in remote areas. I think that is related to what Mr. Martin Jacobson was provides in Indonesia, is solutions for platforms in remote areas. And because there are electrical issues in a lot of these areas, and then obviously the capacity for electricity is in the evening. So because Professor has limited time, the Director of Student Affairs and Learning from the Ministry of Education, I'll allow Professor to answer that question. So itu mungkin yang ada salah satu kendala teknologi yang memang banyak sekali mahasiswa kita di berbagai kampus-kampus di seluruh Indonesia ini hadapi, Pak.
yaitu terkait dengan akses internet ya. Dan bagaimana solusinya? Ya, terima kasih Pak Jos, and thank you so much. And I'm so sorry that I will give the answer first, Prof. Surya, Pak Ian, and Mr. Martin. So, Ibu Asti, thank you very much for your question. This is our national problem, ya. Dan ini semuanya akan kita selesaikan dengan lintas kementerian. Dan Kemenkominfo ini mempunyai anggaran yang luar biasa untuk mulai tahun depan, yaitu untuk membuat semua daerah-daerah remote itu dengan teknologi yang 4G yang nanti bisa mengaksesnya. Ini target untuk pengembangan infrastruktur ke depan. Untuk jangka yang saat ini, jangka yang sangat pendek ini, untuk di daerah-daerah remote yang tidak ada listrik dan tidak ada jaringan, kita bekerja sama pertama dengan ITB, bahwa kita akan memprovide ya tablet-tablet yang affordable ya, yang akan kita beli dalam jumlah masif, di mana nanti tidak memerlukan jadi melalui offline, tapi tablet yang ada itu merupakan konten-konten materi, modul-modul pembelajaran yang bisa dipelajari oleh mahasiswa yang tidak mendapatkan jaringan. Nah, itu jangka yang pendek yang sedang kita bahas bersama, terutama untuk proyek dengan ITB dan juga secara nasional. Jadi nanti untuk daerah-daerah remote kita akan memprovide tablet yang nanti dengan mudah mahasiswa bisa belajar dengan adanya semua modul yang ada kita simpan di dalam tablet dan teknologi yang saat ini cukup affordable untuk kita achieve. Saya kira itu, dan kedepannya nanti Kemenkominfo dengan anggaran yang luar biasa, infrastruktur nanti untuk secara nasional, mudah-mudahan bisa terwujud ya untuk jaringan secara nasional untuk pemerataan ini. Pak Jos, thank you very much Pak Jos and all the speaker. So I'm glad to see you all, and I'm so sorry that I have to leave now since we have several agenda. And thank you so much and keep in touch. Good luck for everyone. Thank you Pak Jos. Thank you. Thank you all. Terima kasih Profesor Arif Junaidi. Ya. Thank you. Salam sehat. Terima kasih. Thank you. And now, related to that question that was presented by Ms. Asti from Riau, maybe I'll give the floor to Martin Jacobson from Sweden, and then Ian McKenna, if he's still on board, and then Professor Dr. Surya Binti, from your experience in Malaysia, because you were mentioning you had the same problems. Go ahead, Martin. Yes, thank you, Pak George. Yes, so this is an important question. How do we provide access to people that have limited electricity and limited communication, limited internet access? So with Supertext, our platform for communication, you can communicate without the internet in the classroom. We have the concept called classroom in your pocket, which is a little bit like WhatsApp, but it works without the internet. And also we have the super call, the Zoom call without internet, so that you can have 50 students in one phone call and have everyone get started and follow up. So that's what we can do to support such a situation. And we have seen this being used informally in such contexts, for example, by the Scouts, both in Sweden and in Indonesia. And also we see today in our platform, among the millions of Indonesians using us, that we are being popular in many of the areas where connectivity is limited, among students and schools and stuff like this. Thank you, Martin. So there is a way out even for today. Yeah? Yes. If you have low access to the internet. It's not as good. It's not as good as the internet, but it is still a lot more than nothing. I can assure you. Okay, very good, very good. Thank you, Martin Jacobson from Stockholm, Sweden. And now, Mr. Ian McKenna, if you're still in this Zoom room. I am, Pak. Thank you. Yeah, silakan Pak Ian. So one of the concerns from the audience here from Riau is regarding the internet
connection availability where it is a serious concern among students nationwide. And Mr. Martin Jacobson presented the platform that he's developed is and already in Indonesia is able to do that. And how does it maybe connect with the basic infrastructure theme that you were talking about? Yeah, so I think the really important things first, as like we went through before, is this cataloging of the situation within the campus. So looking at the percentage of students that have the correct devices, identifying, is this a packet data problem, or is this a device problem, or is this, as one of the commenters said, about electricity, because the solutions are going to be very different for each. I think there's a lot of resources that are being made available, especially from the government, along the lines of the packet data. But in order to reach that point, I think we really need to have a handle on the exact scenario, exact situations that are on the campus. So from the campus side, I would recommend that as an initial step to really get a grasp on what the difficulties are at implementing e-learning or remote learning by looking at the keadaan siswa, mahasiswa. Okay, very good, very good. So profiling, yeah, I mean the situation, the current situation in the student, yeah, landscape of the situation, yes, very good, very good. And then now, Prof. Dr. Surya, I mean, you're in Malaysia, you're in Kelantan. We have these issues here in Indonesia. Do you have a similar experience, and what is your solution? You were mentioning you had some similar experiences over there also in Malaysia. Okay, thank you, Mr. George. Yeah. When we had a quick survey at the very early announcement of our lockdown in March, we posed our quick survey to all our students, and what we received and what came back to us, about quarter of our students of the total enrollment, around nearly 9,500 plus. Yeah? So we able to detect the student who has no coverage and student with low band. What we decided is, one, student before they leave the campus, everything is already online. So they may upload into their computer, and of course those who has went back, they can really reach out, one, by short messages, SMS, and of course we does carry some postage to the student if they are very needed. And there are some place in Malaysia where we also encourage to have going back like before on the TV pendidikan, so education television. So this has been practiced especially in schools and so forth, but not in UMK, because from the post-survey, post 9 weeks, we able to capture that student able to be engaged by the academician. And of course, social media. In our LMS, Learning Management System, we have the track on social media. So student has been engaged through Telegram, through WhatsApp, and other ways in interacting with them. So meaning to say, we able to engage, we able to enhance student in several ways, not only from our formal official platform, but in many ways. That's how we able to engage, as long as student can be reached out, maybe not as synchronous, but also by asynchronous communication. So that's our take. Thank you, thank you. Jadi kawan-kawan sekalian, dari Profesor Dr. Surya Binti Baba menyampaikan ke kita, di Malaysia memang juga ada tantangan-tantangan yang sama dengan kita di Indonesia terkait dengan coverage, ya. Jadi memang itu merupakan tantangan, ya, mungkin secara global juga. Jadi tentunya ini ya yang perlu kita hadapi, khususnya di Indonesia, yang khususnya bagi mahasiswa kita yang berada di daerah yang terpencil, ya. Nah, untuk tadi Pak Ian McKenna mengatakan yang penting itu kebutuhan mahasiswanya perlu dipahami apa sehingga bisa dikatalogkan.
didatakan kebutuhannya sehingga bisa tercapai modul atau medium komunikasi. Dan tadi Pak Martin Jacobson dari Supertext menyampaikan bahwa sudah jutaan orang di Indonesia sudah menggunakan platform Supertext, sehingga Supertext itu memang bisa melayani kebutuhan dari perkuliahan ya bagi daerah-daerah yang tidak mempunyai akses internet. Jadi mungkin itu ada solusi, khususnya untuk solusi saat ini ya. Saat ini bagi daerah-daerah yang tidak punya kapasitas coverage internet. And now coming to the second question, because what we have now is our resource persons from Kelantan, Malaysia, from Stockholm, Sweden, and Bapak Ian McKenna from Ireland, based in Jakarta. And I think Dr. Budi is probably Pak Budi mungkin sudah depart, but if he's here, then I'll call him out. But obviously, Professor Junaidi from the ministry has had to depart. But there is one more question, and I think this is very, very crucial for the resource persons here today, and that is a question from Harispon from our university member in Pekanbaru. Yeah, in Pekanbaru. And that is also related specifically to I'll share in Indonesian. Jadi dari Bapak Haripson dari Pekanbaru, kebosanan yang dialami oleh setiap siswa mahasiswa dengan model belajar dengan tugas-tugas yang cukup banyak. So there is a challenge that we are facing with learning outcomes, basically. What that is learning outcomes. Students face-to-face and now having to do online or through platforms of communications like voice or messaging platforms, their learning outcomes is challenged. And because they are, according to Mr. Haripson from Riau, from Pekanbaru, is that the problem is related to boredom, getting bored. The students are getting bored. And therefore the learning outcomes are challenged. From your experiences in Sweden or through the Supertext solutions, and from your experience from Ireland or from Mr. McKenna, Mr. Martin Jacobson from the experience of Sweden, and then Professor Surya from Kelantan, how would you resolve that issue? I will first lead now with Mr. McKenna, and then Professor Surya, and then Mr. Martin Jacobson from Sweden. You can summarize or close that up with your observation from the Supertext, the Sweden experience and the Supertext solution. Please, Mr. McKenna first. Can you maybe share what you think about that? Terima kasih Pak George. Jadi mungkin yang pertama dulu, sebagai industri teknologi, edtech masih belum begitu mature. Dan pelajaran sekarang di COVID itu disimyak oleh para edtech. Semua orang sadar bahwa online learning memang beda sekali, dan masalah mahasiswa bosan ya benar sekali, itu nyata. Bagaimana caranya kita bisa atasi, saya kurang tahu. Tapi saya tahu ada banyak yang lagi fokus ke situ karena COVID, dan saya yakin dalam beberapa tahun yang akan datang tingkat kualitas aplikasi yang kita bisa pakai akan naik. Ya itu saja mungkin dari saya. Terima kasih Pak McKenna, itu sangat membantu kita ya, bahwa akan ada saatnya kita akan pecahkan masalah kebosanan siswa dan mahasiswa di online learning ini atau begitu ya Pak. Kalau tambah satu lagi sih dari pengalaman saya pribadi. Dan mungkin teman-teman juga, pasti ada satu dosen, satu mahasiswa, satu guru yang mungkin lebih pintar nyari dan dapat aplikasi yang bikin cara belajar lebih menarik untuk mahasiswa atau siswa. Dan mungkin dari sisi kampus yang kita bisa lihat, apa aplikasi yang lebih bermanfaat, lebih bagus untuk learning outcomes, terus informasi itu disebar dari tim IT, dari kampusnya, mendukung inisiatif dari dosen masing-masing. Ya, terima kasih Pak McKenna. Thank you very much. Professor Surya, Dr. Surya Bindi Baba, from your experience, student boredom. Student boredom is the other way around, I suppose, because
this is millennial netizen. So it's the way we change our delivery actually. So they are ICT natives. So we have to change the way we address our teaching learning. And of course, it must be by design, but not by default. So with humongous apps or humongous web teaching tools, we need to reskill, we need to upskill, we need to retool our skills so that we're able to accommodate the needs of our new generation at the new normal now. So there's a lot. For example, I did read the question how to teach sastra or on the literature. There are a lot of tools that we're able to collaborate online using open discussion with Padlet, with Trello, with Blankspace. And I think with the support of teaching tools that has been offered online, we should explore. And I think our student at the other end will be happily connecting to us using all these web tools if it is by design. So that's why in Malaysia, with the framework from the Malaysian Qualification Agency, we should design the teaching, learning and e-assessment properly to strategize in engaging our students. So the MQA has already outlined into putting or learning outcome, what best e-assessment to take place and what kind of delivery that able to direct student learning, student engagement. Of course, we embrace personalized learning. So improve our skill, retool our experience, and of course, there's a lots and lots of web tools online, especially with the current web on the web. That's my take. Thank you, Professor. So teaching design ya. Ya. Jadi kawan-kawan memang bagaimana kita mendesain ya proses belajar mengajar di medium yang baru ini, yaitu atau medium yang berbasis teknologi ini memang merupakan kuncinya menurut Profesor Dr. Surya Binti Baba. And now Mr. Martin Jacobson from Stockholm, Sweden. Learning outcomes, boredom. What was your input or solution for that? Yeah, a favorite topic of my own. Yes. Well, coming from the Nordic countries, Sweden, Finland, and so on, and with experience of the education system here in the Nordics, and seeing how the Finnish education system is considered one of the world's leading education systems. And one of the key things that differentiates Finnish, Swedish education from, for example, British Cambridge or Singapore education system is boredom. It's the essence. Keeping the brain happy, keeping the brain stimulated, that facilitates learning. And when they measure learning in Singapore, they see how boredom increases. And when you're 18, you're so bored with school. And when you go to university, it gets even worse. So that challenge, comparing that to Finland, where you measure the happiness in learning and it remains high all throughout the years. That thing, that is about something that is empowered and made supported by the digital tools. So I believe the blended learning and the digital learning can support this, but it takes time to be able to give individual feedback and adjust and communicate with students on an individual level. And that is, it's very hard, but it's definitely something that with the tools that we're seeing now makes it more possible. And for example, with what we do with Supertext, which is feedback, being seen by your teacher, being recognized for what you do, and being able to find teachings or insights that support you where you are in your learning journey, instead of listening to things that doesn't concern you and gets you bored. That really makes a huge difference. But it's very, very hard when you don't have that social dimension of face-to-face. And that's why these individual contact points, in addition to the sort of group like we have today in this session, becomes very, very important in a full-fledged online or remote learning session. I think that's my personal belief. I don't have the profession like the esteemed doctors and professors in this conference, of course.
Well, thank you, Martin. And I believe you, from a learning outcome perspective, you shared that you have the capacity to provide feedback, through. Yes. So in our system, not only do we, encourage the dialogue and the feedback, but also the measurement, the quantification, and the follow-up on a weekly basis, and then the quantification and visualization of this data, this big data, both to the teachers and to the students and to the leaders, the educational leaders in the campus, etc. So I think a learning organization to help improve learning step by step, building that learning process is extremely important. Very good, very good. Thank you. So dari Bapak Martin Jacobson tadi menyampaikan memang pendekatan pendidikan di daerah Nordik lebih menggunakan pendekatan partisipatif untuk menjawab tantangan kebosanan tadi yang muncul dari Pak Henryson dari Riau, dan khususnya dalam konteks pemanfaatan teknologi. Kalau untuk daerah-daerah yang tidak ada akses internet, tadi Pak Martin Jacobson menyampaikan super text yang beliau pimpin ini bisa juga memberikan feedback kepada guru dan dosen terkait dengan partisipasi siswa atau mahasiswa di dalam chat classroom-nya ini. Jadi itu mungkin merupakan cara mengukur learning outcomes. Terima kasih sekali. Jadi tadi Bapak-Bapak Ibu sekalian, we are coming into the 1600th hour, 16:05 in Western Indonesian time. I believe in Stockholm it is 11 a.m. Correct. 11 a.m. And in Kelantan, Malaysia, it is 6 p.m. or 5 p.m. 5 p.m. 5 p.m. in Kelantan, Malaysia. And buat Bapak kita warga negara Irlandia, in Jakarta or are you in Dublin? Or right now in Depok. You're in Dublin right now. In Depok. In Depok, Dublin, yeah. Yes. So in Depok, Jakarta, obviously 4 p.m. also. So we are at the end of our allocated time for this webinar. We have a lot of questions on the chat box. And again, we have about 340 participants still attending from Aceh to Papua. And so I think that we as the organization APTISI headquarters will collect all of these questions, and then we will disseminate the information to our speakers here today. But we will also, with your permission, disseminate the presentations that you have to the audience that participated today. And I think this is a very good conversation on blended learning and learning outcomes from blended learning. And that is the reality, the future of education, how to face this new global reality of education without meeting face-to-face. So this is the new reality that is put forward due to the situation of the pandemic that we are facing today. And so again, I would like to thank, first of all, the speakers, Bapak Budi Jatmiko, the chairman of APTISI, who opened today's webinar. From Kelantan, Malaysia, Professor Dr. Surya, and our friend from Stockholm, Sweden, Martin Jacobson, coming all the way from Stockholm, and from Depok, Jakarta, our Irish warga negara Irlandia, Bapak McKenna, for your time and your very, very quality sharing of knowledge and providing solutions on how Indonesia can take forward Indonesia's education and how to support our students and our teachers and our lecturers in our education system. So we are also thankful for Professor Aris Junaidi, who was able to join us, the Director of Student Learning in the Indonesian Ministry of Education. And we will follow up with a note of this meeting, and we will present to the Ministry of Education for the reference of policy making in the future in Indonesia. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, kami selaku moderator sekali lagi berterima kasih atas partisipasi para narasumber dan juga partisipasi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian dari Aceh sampai Papua, dan juga para narasumber dari Stockholm, Kelantan, dan Depok, dan juga Pak Budi dari Bandung, dan Profesor Aris Junaidi dari Jakarta, dan saya juga datang dari Jogja. Jadi ini Indonesia, ini Nusantara. Dan kita sekarang sudah menuju ke pukul 11.05 dan sesuai jadwal yang telah diberikan oleh panitia
akan segera saya mengakhiri webinar pada siang hari ini atau sore hari ini. Sekali lagi terima kasih untuk para partisipan yang sangat aktif dan narasumber kita dari seluruh penjuru dunia yang memberikan masukannya. Thank you all, and I give the floor back to the masters of ceremony. Please. Baik, terima kasih untuk moderator dan para pembicara yang telah membawa acara ini dengan baik. Semoga wawasan yang kita dapat hari ini bermanfaat dan memotivasi kita untuk membuat digitalisasi di kampus menjadi lebih baik. Sebelum kita menutup acara ini, saya persilahkan kepada para peserta untuk mengisi link feedback untuk mendapatkan sertifikat dan dapat mengunduh materi. Pada link tersebut terdapat penjelasan mengenai program APTISI bersama InfraDigital Nusantara tentang program digitalisasi kampus bersama jaringan IDN. Untuk Bapak dan Ibu yang sudah mengisi link feedback, tidak usah untuk mengisi kembali. Dan untuk mendownload materi, bisa di-download melalui link yang ada di bawah ini, yang ada di komentar, atau juga bisa menggunakan melalui grup WhatsApp yang Bapak dan Ibu sudah bergabung. Dan untuk sertifikat akan diberikan melalui grup WhatsApp Internasional APTISI Webinar, atau Bapak dan Ibu bisa mengklik link di atas pada tanggal 10 September 2020. Baik, saya akan membacakan 3 peserta yang mendapatkan door prize menarik dari kami, yaitu yang pertama Ibu Sofia SE MM MPD dari STI Muara Teweh, Kalimantan Tengah. Yang kedua yaitu Bapak I Gusti Lanang Rai Arsana, MPD, dari Universitas Mahadewa Indonesia, dosen dan Pansar Bali. Kemudian yang ketiga yaitu Bapak Sidik Rahmatullah, MKom, dari STMIK Dian Cipta Cendikia, Kota Bumi. Untuk Bapak dan Ibu pemenang door prize akan dihubungi oleh panitia. Terima kasih atas partisipasinya kepada Bapak Moderator, Bapak dan Ibu pemateri, dan para peserta. Saya, selaku MC, Nur Azizah Agustina, mohon maaf apabila ada kata-kata yang salah. Semoga kita dapat bertemu di webinar selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.